Pessoal, tudu mundu ki sa ta ben entra es live, nu sa ta ben papia un kiston muitu inpurtanti ki ami N ta konsidera ki Ulisses tene prublema mental. Ulisses sa perturbadu i Ulisses prisiza di doutor. Purki prublema ki Ulisses tene é mental. Purki é grave akuzasons di Ulisses Correia Silva i dispos e ka tene responsabilidadi di kuze ki e ta papia i dispos e ta papia u paradoksal, u ki é inposível. Un primeiro-ministru e pode faze promesas e ka kunpri promesa. Agora, pa primeiro ministro ta papia u ki ka izisti pamodi izisti. Keli é kritiku. Tudu algen pa konpartilha es live li. Ali la li N ta ben traze enkontru di Francisco ku Ulisses. Kaba N ta poi kuze ki Ulisses papia. Nhos ta fla-m si nu tene un primeiro ministro bon di kabesa. Tudu algen di mpd, anhos é mau, nhos é kontra Ulisses Correia Silva. Pamodi en vez di nhos pô-l na doutor, un psikiatra, un psikólogu, ô un algen ki ta studa, ki ta studa, kes algen ki é pa prubléma di neurónimus, pois el ta skese i el sa ta pâpia, Ulisses sa ta da, dja da sinal di purturbason mental. Anhos é ton mau ki nhos ta fika ta pintxa-l inda kada vez más pa rotxa. Tudu algen pa konpartilha es live li. Tudu mundu txoma mundu pamodi nu tene un prizidenti ki meste sta na ospital ku tratamentu dibaxu di medikamentu purki é ka normal. Tudu algen pa konpartilha es live gentis. Tudu mundu pa konpartilha es live. Pa tudu mundu ben konpartilha es live. Tudu mundu pa konpartilha es live. N kre odja nhos tudu li ta txoma algen pa nen odja purki Ulisses Correia Silva dja da sintomas di prublema purturbason mental. Ulisses tene purturbason gravi. Agora el sta frenti di país. Kel-li ki é prublema. É pur isu ki N sta fla algen di mpd nhos ka sta midi responsabilidadi. Purki en vez di nhos akonselha médiku, psikiatra, psikólogu, psikanalista, pesoas ki ta trata sobri prubléma mental di algen pa nhos leba Ulisses, nau, nhos sa ta pintxa Ulisses inda pa más disgrasia. Sima Abraon fla, jeneral ki sa larga Ulisses, Ulisses ta, Ulisses ta para ospísiu i tanbê ta kadia. Purki u ki Ulisses sa ta faze é ka normal. Kel-la é sintomas di un ómi ki tene prubléma mental, perturbason mental. Nhos konpartilha, gentis, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, favor, konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha es live li, favor. Porque é inpurtanti nu kuida di nos primeiro ministro por causa dja el da sintomas problema mental. Ulisses sta duenti. Ulisses sta duenti. Mi nsa splika nhos ki Ulisses sta duenti. É por isso ki Abraão sta na tudu es leviandadi li. Pur isu ki Abron, nhos ta oia Abron, Luís Carlos i kel otu Isa Costa, bu ta oia kel otu ki mos mo ki txoma me, kel ki ta sta so na leviandadi na Facebook, na, na Facebook no, ki ta sta na parlamentu, i Celso, nhos ta odja tudu, nhos oia kel MPD sta duenti, es tene lider di partidu ku problema mental, bu li sta traumatizadu. Ulis meste doutor. Nhos konpartilha, djent, nhos konpartilha. N ben mostra nhos kuze ki Ulis é kapas i kuze ki sa ta pasa ku Ulis Correia Silva. Agora, nu, nu ta admiti ten un, un primeiro ministru ku problema mental? Un omi ki ta papia un kuza, e ta faze otu kuza, e ta papia kel ki ka izisti, e ta torna trapadja, e ta traze, ker dizer, kel é ka barbari. Francisco fla Ulis é barbari, Ulis sa barbaridu, é ka djel nau. Estar e ser é dos kuza diferenti. Estar bu pode midjora. Agora, estar e ser, ser é kom é kel essensia di estar na presenti, é essensia. Ulisses tene problema mental. Ulisses dja da sintomas ki e prisiza di un psikólogu ô un psikiatra. I Ulisses tene konselherus di sel tanbe duenti, purki é ka normal. Es puzison di Ulisses Correia Silva. N sa ta ben mostra nhos, gentis. É ka normal. N sa ben mostra nhos. I tanben, óki ki bo é beta ta papia na parlamentu ki ael é ka ten nada ku merkadu di koku, ael é ka ten ninhun akuzason di merkadu di koku. Ago, merkadu ki bai 13 milhons di dólar, 1 milhon i 300 mil kontu ki sai na YouTube, ki tudu algen tene prova, ami N tene el gravadu, es fla ka txiga 1 milhon. Pamodi bu ten ki paga impostu, bu ten ki paga i mo ke sa kel nif, bu ten ki paga kel abo nton abo abo tudu kel ka kustu di obra, abo tudu ku ta paga é kustu di u ku sa ta paga pa fasi. Gentis, MPD e tene un lider ki sta duenti, ki é Ulisses Correia Silva. É ka normal. É ka normal. N sa fala ku nhos di fundu di nha kurason. Ulisses prisiza di un psikiatra ou un psikólogu. É ka normal. É ka normal, djenti. Nhos imajina si bu irmon na bu kaza ta fla-u pamodi, Oh, dja el ten avion. El tene avion. Ta diskuti ku algen, ta briga ku algen pamodi el tene avion. Aí el bai ta mora djuntu ku bo dentu di bu kaza go. Ta kume se kabesa galinha, se rabu pexi, aves aros, aros vaziu, sen nada, tan, ta kume mariadu, nen kondisons na kaza nhos ka ten, el ta fla pamodi tene avion na aeroportu, pamodi se aeroportu pa la entra na se avion, nhos ka ta fla-l pamodi el tene problema mental, nhos ka ta leba-l dotor. Ulisses Correia Silva faze kel-li, N sa ben mostra nhos kuze ki Ulisses Correia Silva papia, ok? Dja nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. N sa spera pa tudu mundu entra pa konpartilha. Si nhos ka sa konpartilha, N ta ben, N ta ba dentu, N ta bai, N ta ben. N ta bai, N ta ben pa N odja tudu mundu ta konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Dja N ba dentu, dja N bai, dja N sa ta ba dentu pa N bai pa ben. N kre odja tudu mundu ta konpartilha. N kre odja tudu mundu ta konpartilha. Tudu mundu é nos primeiro-ministru ki tene problema mental. Nhos ka el é sériu, el tene un povu, un nason, el tene un país na mon del. É koiza sériu ki N sta fala ku nhos. N ta ben mostra nhos várius sintomas ki Ulisses aprizentaba ki nu ka da konta, ma gósi go dja piora. É pur isu ki N sta fla nhos tag nómi di algen, nhos konpartilha, nhos manda-l pa tudu algen, purki, gentis, Ulisses, si es tene prubléma mental, ki ta sufri é kenha? É ka el. Pamodi el tene problema mental. Kilia ki nhos é dodu ta sufri. Ha? Nhos kompartilha, gente. Xa-m bai ben. Nhos kompartilha. Tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Stadu di emerjênsia. Stadu di emerjênsia. Gentis, ka nhos ri. É sériu. N ka sta na brinkadera nau. Si mi era un doutor ki sta li ta papiaba, o era un Trump, o Macron, o un kalker algen ki sta papiaba, o un branku ki sta li ta papia, un xinês, nhos ta nhos ta preokupaba ka si? Nhos ta atxa ma é brinkadera ki N sta nel? É ka brinkadera nau, é sériu. Nu tene primeru ministru ku prublema mental perturbadu i e ta afeta tudu kel ki é di Kabu Verdi. Asuntu é sériu, N ka sta na brinkadera nau. Pamodi konportamentu di Ulisses é sintomas di un algen ki tene ki prisiza di tratamentu. É ka normal. Nhos sa ta pensa é brinkadera? É ka brinkadera nau, djentis. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Nu ben kumesa live pa nhos odja si Ulisses tene prublema o ka tene prublema. Nhos para di konpartilha pa más algen li sini ki N skese. Djentis, pa tudu algen konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Nhos txoma algen, nhos txoma mundu, pamodi kel é koiza sériu ki N sta fala ku nhos. Djentis, Ulisses Correia Silva é, é, é sa ta fala porque ser humano, no nu ta fala kel ki nos menti ta produzi. Ulis sa ta fala kel ki se menti sa produzi. Ulis ka sa ta fala kel ki ami N ta pensa ô kel ki abo bu ta pensa, nau. E ka sa ta fala no komun. Ulis sa ta papia mo ki es sta el so na mundu. Pamodi ningen a volta del ka izisti. É el so. El sa ta papia koisa sen sentidu. Gentis, N ka sa fala nhos di bandidu, N ka sa fala nhos di korupson. N ka sa ta fala nhos di inkonpetênsia. Ulis sta duenti. Sintomas di Ulis é duenti. Xa-m mostra nhos pa nhos kumesa odja. Nhos kumesa odja. Nhos obi. do Governo para apresentar projetos para a capital do país e estreitar Xa-m os pô-l di laços de prinsípiu. cooperação. Nhos O obi. presidente da Câmara Municipal da Praia reuniu-se esta tarde com o chefe do Governo para apresentar projetos para a capital do país e estreitar os laços de cooperação. Francisco Carvalho manifestou-se bem impressionado com a abertura demonstrada pelo Executivo, a quem considera o primeiro parceiro da edilidade. Primeiro parceiro de presidente di Câmara di Capital, Francisco Carvalho, kantu e ganhaba, primeiro parceiro é governo. Por causa que é governo? Pamodi governo é poder central. Governo é guarda-chuva di Cabo Verde inteiro. Tudo sta dibaxu di governo. Nu ten 3 poder na Cabo Verde, 3 pilar. Nu ten poder administrativo, ki é executivo, ki é di governo. Nu ten poder parlamentar ou, e, ou legislativo, ki é pa legisla lei, ki é parlamento. E nu ten poder de e judicial, ki é tribunal, ki é independente. Nu ka ten poder na kel 3 poder li, ta ben ramifika na kel poder administrativo di governo, ki ta ben sai disentralizason pa autarkia. Autarkia é ta trabadja ku puder sentral, purki puder sentral ki ta kuida di saúdi, di aeroportu, di portu, di autostradas, di tudu kes investimentu, infrastruturas grandi ki ta ser benéfiku pa tudu kabuverdianu. Nton nu tene es prubléma li ku nos primeru ministru Luís Correia Silva ka tene konsiênsia pamodi dja el perde tin el ka sabe kuzê ki é ser un primeru ministru purki Ulis dja da sintomas di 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 skesimentu Ulis tene prubléma Ulis prisiza di un psikólogu di un psikiatra di un dotor i di medikamentu purki é ka normal kuzê ki Ulis sa ta faze nhos obi Francisco fla, Nhos obi mas un bes li, nhos obi. O presidente da Câmara Municipal da Praia reuniu-se esta tarde com o chefe do governo para apresentar projetos para a capital do país e estreitar os laços de cooperação. Francisco Carvalho manifestou-se bem impressionado com a abertura demonstrada pelo executivo, a quem considera o primeiro parceiro da edilidade. Desde que assumiu funções como presidente da Câmara Municipal da Praia, foi o segundo encontro do autarca com o chefe do executivo e o. Foi sugundu enkontru, kel-li é na 2021. Na 2021, Ulisses i Janine resebe Francisco Carvalho i ekipa di Kambra pa parseria pa es trabadja Praia, pa es trabadja Praia, kapital logu é Kabu Verdi, ka ki é rostu. Praia, kapital, é rostu di Kabu Verdi. É sima Paris é rostu di Fransa. É sima na tudu kes país, Munique é rostu di Alemanha. É sima na Noruega, Oslo é rostu di Noruega. Tudu país ten un kapital, ka ten país ki ten dos kapital. Un kapital é la ki ten tudu enbaixada, é la ki ten tudu puder sentral, é la ki ten, la ki é kurason di país, é la ki ten parlamentu, é la ki ten palásiu di guvernu, é la ki ten palásiu di prizidensial, é la ki ta mora prizidenti, primeru-ministru, ministrus, moku kuazi tudu ta mora la, so di un ki ba mora la Son Visenti pur kauza di peska. Nton kel-la so pa nhos tene noson. I kapital é la ki é sentru di saúdi. Ulis é responsável di ospital na Praia. Pamodi ki ospital ka ten na Praia? Nu obi, nu obi. Primeiro de 2021, Francisco Carvalho 2021. apresentou os projetos da edilidade praiense, numa vontade expressa de estreitar Se relações com ekipa, todos os nhos odja. membros do governo. Francisco Carvalho diz esperar uma interação entre os projetos que são do município da Praia e os projetos de âmbito nacional. Basicamente foi reiterado aquilo que tem sido a postura e o posicionamento do governo desde 2016 e dizer, foi dito ao Sr. Presidente de Câmara que na, neste governo tem toda a abertura, como todos os presidentes de Câmara sempre tiveram, para juntos trabalharmos em prol da, do município da Praia, dos praienses não é? e dos demais cabo-verdianos, assim como acontece com os outros municípios. Dja nhos obi, ka? Dja nhos obi. Kel-li é Janine Lelis ki sa ta fala en nomi di Guvernu djuntu ku Luís Correia Silva ta fla ki Kanbra Munisipal di Praia sa ta ten kel parseria ku Guvernu djuntu pa es trabadja pa un Praia midjor i tanben di tudu otus munisípiu i di tudu otus munisípiu. Nhos obi ben, ok? Nu obi. O autarca referiu-se a uma panóplia de questões por resolver na capital e convidou o primeiro-ministro para uma visita ao município da Praia. Quer dizer, nós não estávamos à espera de outra coisa. Nós estamos aqui e muito bem impressionados com a abertura e com a vontade também do Sr. Primeiro-Ministro, da Sra. Ministra e Janine Leles de contribuírem de uma forma positiva, aberta, no espírito de parceria com a Câmara Municipal da Praia. Nhas odja, Ulisses Correia Silva e Janine, ki resebe Francisco Carvalho, es é muito positivo di trabadju ki es sa ta trabadja djuntu ku Câmara di Praia. Kel é na inísiu, nu odja. E o primeiro parceiro da Câmara Municipal da Praia é o Governo da República. E... O primeiro parceiro para a Câmara Municipal da Praia, que é capital de Cabo Verde, é o governo. Nhos responde li. Bu primeiro parceiro é bu mãe ku bu pai, dentro di bu casa. Bu irmon ta ben tras di bu mãe ku bu pai. Pamodi é bu mai ku bu pai ki ta kria-u pa ti bu prende pâpia, pa bu prende anda, pa bu prende. El ki ta kuida di kumida di kaza, el ki ta responsabiliza di tudu. Dipôs, go bu, óki ki bu krese, bu ta kuida go di bu kama, di bu ropa, pamodi bu mai dja inxina-u tudu kuza. Asin, bu mai dja kuida di nhos. Nton, maior parseru ki ta izisti na un kanbra munisipal é govérnu, purki é govérnu ki ki ta representa Cabo Verde fora di país. É ka Francisco ki ta representa governo. Governo ta representa praia, ta representa mai, ta representa fogo, ta representa sal, ta representa Boa Vista, ta representa tudo. É governo, e pa keli ki algen ta vota na governo. Ka assim? E ora ki ta votado na governo é tudo cabo-verdiano. Ali no que legislativa na porta é tudo cabo-verdiano. Óras ki ta votadu na Kanbra di Praia é sô kenha ki sa ta mora na Praia, sô kenha ki é lisensiadu di Praia. Algen ki ta mora na Mai, ki é ka di Praia, ka ta vota na Praia. Nton nu tene un trabadju di sina diferenti, di risponsabilidadi, ok? Nhos obi. Depois e nós iremos e contar com outros parceiros. Nton, Francisco fla, parseru prioritáriu, primáriu, Primeiro é governo di Cabo Verde. É ka pamodi Ulisses kre ou Ulisses ka kre. Nhos sa ta obi? Kel é responsabilidade, é competência ki governo tem e dever di faze es trabadju. É ka Ulisses ki ta disidi kuzê ki governo ta faze, ki kanbra ki dibi trabadja kel. É ka si nau. É pur isu ki N sa fla nhos, Ulisses sta duenti. Pamodi é ka normal. Gentis, kel-li ten un algen ki é leigu na matéria, ki ka ten skóla, un analfabetu ta fla si, nau. Di faktu, li sin, isu é un kontradison. Abo governo di Kabu Verdi é ka governo ki ta ba faze orsamentu di Stadu? pa distribui dinheru pa tudu kanbra. É ka guvernu ki ta ba faze enkontru ku otus guvernus di otu país. Kanbras munisipais ta djobe parseru, guvernu ka ta djobe parseru. Guvernu é más di ki parseru, pamodi guvernu é responsável di tudu kanbra. Guvernu é ka responsável sô di kanbra di São Filipe, sô di kanbra di Musteru, sô di kanbra di Santa Cruz, sô di kanbra ki, di, ki el é kre nau. É ka si. Ulisses sta duenti. Ulisses sta duenti. É ka normal. Nha gente, nu odja. Carvalho afirmou não se lembrar de ter havido crispações entre si e o governo em nenhum momento, mormente quando não compareceu a inaugurações de cariz governamental. Obi li, xa-m fla nhos un koza li antis N bai pa kel otu, ok? Nu para li sin. Si guvernu tene un atividadi ki prizidenti ka pode bai ô ka kre bai, e ka ta straga rilasionamentu di Praia ku guvernu, nau. I tanben si Praia Francisco ten un inventu ki Ulisses ka kre bai, e ka sa ta straga i rilasionamentu entri Kanbra i guvernu, pamodi lei ka di ses mai ku ses pai. Governo é ka di Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva dja faze governo se propriedade. El ki sabe ki presidente di Câmara ke kre trabadja kel. É ka si nau. E el fla-l na parlamento. El fla assim, pamodi si bu nu repara Câmara di Santa Cruz, Ke sa trabadja kel pamodi el é amigu di presidenti di Kâmara di Santa Cruz. Kâmara di Son Filipe, pamodi el é amigu di Nunes. Kâmara di Musteru, pamodi el é amigu di Vieira. Gentis, na primeiro ministru bu ka ten ki ser amigu di presidenti. É ka amizadi, é ka família, é ka relasionamentu di personal. Ulisses é stúpidu, man. Nhos, nhos diskulpa-m. Nhos diskulpa-m pamodi N, N altera, N tra kel palavra la, má é si ki N ten ki tra-l, gentis. Nhos diskulpa-m pamodi li é vós di povu. Ulisses é stúpidu. Ulisses é ignoranti. Gentis, relasionamentu di guvernu ku kanbra é konstitusional. Ten lei. É ka Ulisses ki ta ditirmina lei. Si ke Ulisses ka sta ku Francisco ou Francisco ka sta ku Ulisses, es ten diver di kunpri u ki sta na lei. Ulisses ka pode konporta moda un bebe, Ulisses sta duenti. Ulisses é pa ser un izenplu, Ulisses dja goberna Kanbra di Praia pa 2 mandatu. Ulisses ta konporta moda un kriansa i u ki é inkrivel MPD ta puntxal pa rotxa. Ulisses, Ulisses xa-m fla nho un koza li Ulisses Kuler, si nhu kontuina si, dja é ka so kadia ki nhu ta bai nau, nhu ta doda propi, pamodi kel konportamentu ki bu tene li, algen di MPD divia splikaba bo. Abo kuantu mas bu ten, bu trabadja ku kanbra, bu sta juda povu di Kabu Verdi. Abo é povo ku sa trabadja kel um kompromisso ku estado di Cabo Verde. Abo então praia, praia ka estado di Cabo Verde, ka ta foi parte estado di Cabo Verde, ka? Pamo abo ku Francisco nhos ka sa ta entende, abo ka ta ajuda praia, ka? Abo ta larga praia da mon, ka sim? É sim ku ta pensa, ka? Ah, Ulisses, Ulisses, é sim ku ta pensa? Abo é besta próprio, é sim que é pa N txoma, pa mi di praia. Ami nasce na Nossa Senhora da Graça. Ami é di Praia. Abo é un ómi inkonpetenti ka nho é un ómi kriansa. Kel-li ki é konportamentu di un prizidenti. Agora, nhos fla-m agora, mo ki diputadu di mpd ta ser maduru? Nhos fla, bu ta obi Beta ta papia, bu ta fla Beta fla, si abo é ómi pa bu bisti kalsa na parlamentu. Beta, Ami N konxe Beta desdi mininu, nu djuga basketi djuntu, apezar di oji, nu djuga basketi djuntu na ABC. Ma nha jenti, ami nunka N sabia ki riba praia kes rapaz ki era kopu leti ta bira ta bira kopu di kuspinhu propi, purki el é pa kuspi, kel é kuspinhu. Un omi formadu na parlamentu i el fla pamodi atxa idukason na kaza. Beta, bu pai ku bu mai ka ten nada a ver ku bu prubléma. Kel-li ka ten nada a ver. Ami N konxe un rapazinhu dretu. Abo éra dretu. Óras ki N odja Edina la di bairu, kel-li ta bai pa sinhora Edina, ki ta mora la na Kanhatoia, kel Edina idukada ki ka ta pâpia. Nha djentu, el MP, MPD dja ka straga minis moku. Ulisses, nhos tene un líder doidu. Ulisses ka sta bon. Ulisses prisiza di tratamentu. Ulisses ka prisiza di sta na parlamentu. Agó nu en odja agó. Kuzê ki ta kontise? Nhos ben odja kuzê ki ta kontise. As taxas de Nhos obi. Ele tinha explicado, Praia é ka um problema do governo, Praia é um problema de quem governa a Câmara da Praia. Praia é ka prubléma di governo, Praia é di kenha ki ta governa Praia. Eli, ami N ta atxa ki PAICV deveria levantaba un kexa kontra. primeiro-ministro. Porque kel-li ki é izénplu ki un primeiro-ministru ta desa pasa pa nova jerason. Abo mo ki Abraon ka ta sta dodu? Nhos responde-m, mo ki Manuel Barbosa ka ta sta dodu? Mo ki Iza ka ta sta fora kabesa? Mo ki Alcides de Pina ka ta sta fora kabesa? Mo ki Luís Carlos ka ta sta tudu baradjadu? Modi ki kes tudu kes tudu diputadu? Ami N ka sabe. Ami si ami era diputadu di MPD, N ta markaba un enkontru ku Luís, N ta fla, nau, nhu ten ki muda diskursu. Kel diskursu la, N ka ta N ka ta aprova-u. Pamodi Praia, si Praia ten mais di 200 mil populason, el ke el Praia, Praia é Cabo Verde, po Praia ten tudu algen di tudu ilha dentu di Praia. Nhos ten noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Ah, nhos ten noson kuzê ki N sta fala ku nhos, gentis? Abo tudu prosesu di un algen ta pasa pa Praia. Pa bu ten pasaporti, ten ki pasa pa Praia. Pa bu ten koisas ku banku, ten ki pasa pa banku sentral i ten ki ten responde na banku di Praia. Pa bu ba toma vistu, bu ten ki ben Praia pamodi é la ki é sentral, é la ki ten nbaixada. Pa bu sai di país, normalmenti é pa Praia ki bu ta sai purki nu ka tene vou di, na, di sal pa sai pa stranjeru. Nhos ba ta odja. Pa, pa arroz txiga tudu ilha di Kabu Verdi ten ki entra pa Praia. Pa leti, pa tudu kes di primeira nisisidadi é Praia. Djentis pa faze operason é na Praia. Di São Vicente ta, ta evakuadu algen pa Praia. Ala César dja ba Praia, se irmon ben di Brava pa Praia. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva tene sintomas di sta ku prubléma mental. Ulisses sta duenti. Abo, un algen ki ta mora la Fogo, na undi ki el ta sai di Fogo si el ka pasa pa Praia? Nhos responde-m. Ulisses ka ten, Ulisses, Ulisses, Ulisses xa-m fla un kuza li, bo ka ten responsabilidadi, dja-u perde tinu. Ulisses ka sta un algen normal. Ulisses presiza di psikiatra i psikólogu. Ulisses presiza di un diagnóstiku profundu, purki é ka normal pa un primeru-ministru na kaza parlamentar, on, oli, online pa tudu algen diretu, ku un prizidenti di asenbleia pa ka txoma Ulisses atenson. Austelino, ki é presidenti di asenbleia, ka ta da-u vergonha ser un presidenti di asenbleia pa-u fla primeru-ministru si nau i o sinhor Ulisses Correia Silva, nos é do mesmu partidu, nos é, anos é do mesmu bankada, ka si ma mi é presidenti, ma ko N fla ki guvernu ka ten responsabilidadi pa el, N ta torna ripiti-l, nhos ta obi. Nhos obi. Aquilo que era relativamente à praia, já tinha explicado. Praia é que é um problema do governo, praia é um problema de quem governa a Câmara da Praia. Aquilo que era relativamente à praia, já tinha explicado. Praia é que é um problema do governo, praia é um problema de quem governa a Câmara da Praia. Ah, ah, gente, nhos respondem. Não, não, nhos, gente, nhos para. Ele, nhos respondem. Kuzê ki bu ta ntende kuzê ki Ulisses faze? Nhos responde-m. Gentis, prubléma li é ka mpd, ka paicv. Praia é ka di paicv. Praia é ka di mpd, ka di UCID. Praia é di nason kabuverdiana. Praia é pa tudu kabuverdianu, é parti integral da nason kabuverdiana. Praia ka fika la Xina, la Japon, la otu país, nau. Abo tu é Trump ta abri boka ta fla New York é ka prublema di Trump? Bo sta dodu krei. Pamodi é keli ki N sta fla nhos ki Ulisses sta duenti. Ulisses precisa di tratamentu. Abo tudu merkanu ta difende pátria di Stadus Unidus di Amérika. Tudu amerikanu ta ten un sô pensar, ses bandera. Abo Praia ka ten bandera di Kabu Verdi? Abo, abo Praia ka kili ke ta usa? É ka kili ke bandera di Kabu Verdi? É ka kili ki ta sta subidu? Au li skuresidu. E ora ki un algen ta ba Kabu Verdi, el ta piskiza online. Kabu, primeru el ta poi Kabu Verdi, ka el ta fla asin, na undi ki é kapital, mo ki kapital di Kabu Verdi txoma? É Praia. El ka ta sai Boa Vista, nem Mai, nem Fogo, nem São Filipe, nem nada. Quer dizer, ele, ele, gente, nhos obi, Ulisses sta doente e dja leba X alguém ku el doente ki é presidentes di Câmara também. Gente, nu ka pode ten políticos, presidentes di Câmara, ta, ta, ta kompaktualiza ku kel doidu la. Agora, ka son pamodi, abo bu ka ten konsiensia. Ami xa-m pa nhos, gentis, N ka sta li na géra. N ka sta li na géra. N sa ta mostra nhos un koza, ka sin? Si ami é prizidenti di Son Filipi, gentis, N ka sta li na géra. Kel-li ta bai pa Nuias, ta bai pa Fábiu, ta bai pa tudu Teixeira, ta bai pa Kanbra di Santa Krus. Es ki sta djuntu ku Ulisses Correia Silva, ki Ulisses Correia Silva ta engrandese ses nomi. Nu para li nu pensa. Abo Kanbra Munisipal di Son Filipi, di Musteru, di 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 i di di Santa Catarina, di Santa Cruz, é ka Kanbra Munisipal di PAICV? Nhos responde li, é ka Kanbra di Munisipal di PAICV? É ka PAICV ki, ki, ki ten símbolu di kel kanbra? Bandera é ka di PAICV ki ta sta na kanbra? Ó, ku a vota é ka bandera di PAICV ki ta sta la na bulitin, bulitin eleitoral? Ah, nhos responde li. Agora nhos odja un koisa di go. I nu tene un problema ki N ka kre ben papia nel, pamodi djentis PAICV ka sta preparadu pa obi kes asuntus li. Pamodi PAICV, N fla PAICV tene un kiston la ki é muitu problemátiku. Kuzê ki sa ta kontise? Ulisses sa tantu dodu ki el sa ta infiltra dentu di PAICV ku ses dodisi pa trapadja militantis i apoiantis di PAICV. Nos ki é ka PAICV, no nu ka ten nada a ver ku PAICV. Mas N sa ta faze un análise. Ami si ami éra prizidenti di Son Filipi ô di Musteru ô di koisa, ki Ulisses ka sa ta daba atenson a Kanbra Munisipal di Praia, ki é kapital, na undi ki prizidenti di Kanbra é di PAICV, ka prizidenti di Kanbra é prizidenti di PAICV. Ami komu un pulítiku sensatu, onéstu, purki Kanbra tudu é di PAICV. Kanbra di PAICV ta ba pa Kongrésu, Kongrésu di PAICV. Na Kongrésu di PAICV ta sta tudu prizidenti di Kanbra di PAICV, é Kongrésu di PAICV. N ta atxaba ki li sin nu ta pode oia alguns lakuna, ka sin? Alguns lakuna, N ka sta bai fundu. pa ka ben baradja kuza. Ami, komu Prizidenti di Kâmara São Filipe, N ta flaba si, nau, i nu ten ki muda estratéjia li purki kapital di Praia ka pode resebe aprovadu 6 pur sentu, pa mi na São Filipe N dadu 56 pur sentu. Pamodi un partidu, un partidu é un, é un ekipa. Asin, nu tene un prubléma la sina. Ma kel-li é na algen ki ten sensu sóbriu. Kel-li é algen maduru, kel-li é pulítiku ku kabésa maduru, pulítikus ku vizon. É ka pulítikus ki ta tra vantaja, nau. Ok, nu en odja. U ki nu sa ta odja é ki Ulisses Correia Silva é ka pode kontuí na frenti di Kabu Verdi más. É ka pode. Purki es tendênsia ki tene li é ta mata praia. N kre fla tudu praense, N kre fla tudu praense. Tudu algen di Praia, ka inporta na undi bu sta, Ulis é ka responsável di bu fidju, Ulis é ka responsável di bu subrinhus, Ulis é ka responsável di bu irmon, nen di bu mai, nen di bu primus, nen di bu tiu, nen di bu tia, nen di bus amigu, nen di bu kumunidadi na Praia. Si abo é di Txada Santantóniu, abo é di Tra Txapéu, abo é di Terra Branka, abo é di Várzea, abo é di Txadinha, abo é di Ponta d'Água, abo é di Son Filipi, abo é di Praia, Ulisses ka tene responsabilidadi porque el ki papia ma konstituison ta penaliza porque keli José Maria Neves komu un fiskalizador di konstituison el ten el ten ki interven el ten ki pronunsia porque es sta li klaru N ta torna ripitil gentis N ta torna ripitil pa nhos pode odja pa nhos pode odja kuzê ki sta kuzê ki Ulisses fla nhos obi. Praia é ka um problema do governo, praia é um problema de quem governa a Câmara da Praia. Ok, pronto. Kantu da txuba na Son Vicente, Senhor Ulisses Correia Silva, ki tudu kes kuza ronba é ka responsabilidadi di governo? Abo si da terremoto na praia, si da kel txuba temporal na praia ki casas ronba, prédios ronba, kar ba mar, algen more, é ka responsabilidadi di governo? Ka governo ta kruza mon, ta dexa Francisco ku praia, ka? É sin ku ta faze, ka? É sin ku ta pensa? Nhos responde li, gentis. Nhos responde li. Ulisses sa ta dimostra ki si houve un temporal na praia ou un explosão num lugar ki morre un monti di algen, governo ka ten nada a ver ku praia. É ka responsabilidadi di governo. Ulisses, ele, ele, Ulisses, Ulisses meste internado. Agora nu ta kontinua kes vídeo. Nu ta kontinua. Nu en odja mas outra kuza. Aquilo que relativamente à praia tinha explicado, praia é ka um problema do governo, praia é um problema de quem governa a Câmara da Praia. Praia. Xa-m splika un koza li. Ulisses, Prublema di Praia é di tudu kabuverdianu. Abo é stúpidu i abo é ignoranti. Ainda ki ami N sta na Mérka, Praia é nha responsabilidadi. Si kontise un karker koza, teramotu, un karker koza gravi dentu di Praia, ki móre monti família, ki ka ten agua, ka ten lus, mo na Covid 19, Ah, oh, mora kel kontise na São Vicente, é, a nós, a mim ka faze vídeo, pa São Vicente manda quase 500 conto. Nhu sabe keli? Quase 500 conto. Bu sabe keli, Ulisses? Si ka txiga, N sa fala quase 500 conto. Ma mi nka ten, a, mi nka ta mora na São Vicente, a mi nka nasi na São Vicente, a mi ba São Vicente 3 vezes ou 4 vezes, ou 3 vezes acho que ba São Vicente. Ou 2 vezes. Ma manda dinheiro pa São Vicente. Pamodi? Pamodi anos é un nason. Kel-li é pa nhos odja, Ulis sta duenti. Ulis ka sta bon di kabésa. Kantu da txuba na Son Visenti, bu ka kóre pa banku pa toma 10 milhon di dóla pa pode ba rezolve prubléma di Son Visenti? Kantu milhons di dóla ki bu dadu pa rezolve prubléma di Son Visenti? Bu ka ba faze, bu ka ba faze i na Son Visenti terminal di, di turismu di, di barku ki di turismu la na, la, la na Son Visenti? Bu ka ta sa ta bazofia kuzê ku faze na Son Visenti? I Abo Ulisses ka Ulisses sta duenti Ulisses ka tene kondisons mas di sta frenti di país Ulisses debe debe labantadu imunidadi i disolvedu parlamentu i distituidu Ulisses Correia Silva porque kel konportamentu di Ulisses Correia Silva la é raiva é un omi ki ka tene sensu é ka sta sóbriu Ulisses ka tene é ka sa ta pensa ku razon Ulisses sa ta toma konportamentu moda un kriansa ta briga ku kel otu pamodi un xupeta. Abo é primeiro ministro di un país. Ulisses Correia Silva, subi volume di bu tilifoni. Abo é primeiro ministro di Cabo Verde. Abo é primeiro ministro di Cabo Verde. Dexa di loucura. Ulisses meste doutor, gents. É ka normal. Tudu intelektual di Kabu Verdi devia skreveba artigu sobri es asuntu li, purki nu ka pode diskrimina ilhas, nu ka pode diskrimina nos povu, nu ka pode diskrimina kumunidadi, nu ka pode diskrimina konselhu. Ulisses Correia Silva é ilejedu pa primeru-ministru di Kabu Verdi. Abo nton, ora ki bu ta kria lei na parlamentu ku bus diputadu, komu anhos é maioria, Kel lei nton ka ta inplimentadu na praia, ka sin? Responde-l Ulis Correia Silva, bo, bo é estúpido próprio, Ulis. Abo óra ki nhos kria lei, pur izénplu, kel, kel, xa N djobe un koza, i, i nhos faze ki i, saláriu mínimu nhos subi-l pa 15 kontu, ok, praia nton ka sta inkluídu. Ulis, abo praia ka sta inkluídu na saláriu mínimu 15 kontu? Ulisses, N ka ta, N txoma-u di besta, ma é ka besta, bu sta duenti, N ten ki aseta-u pamodi bu tene prubléma mental, bu ka sta sértu, bu ka sta sértu. I tudu diputadu di mpd pa ntende ki Ulisses ka sta, ka sta dretu, Ulisses ka sta dretu, é un prubléma di Kabu Verdi. El ki é primeiro ministro de Cabo Verde. El é responsável. Si Francisco Carvalho faze algo contra povo de Praia, bu sabe ki governo ta atua? Bu sabe keli? Abo nton ora ki fazedu manifestason na Praia, nton governo ta larga pa la contra, nhos ka ta poi polícia na rua ku arma pa ka faze manifestason? Fazedu manifestason di pulísia, nhos nega. Fazedu manifestason di profesor, nhos poi pulísia. Fazedu manifestason di prokura di trabadju, nhos poi na rua. Di, di saúdi, nhos poi na rua. Nhos faze tudu kes manifestason, tudu kuza ki ta fazedu, guvernu ta poi algen na rua pa tadja. Ulisses, nunka N sabia, nunka, no, ele, gents, nunka nu sabia ki nu ta txigaba invita ku bu boka fede. Ó, Joaquim Vaz Sanches, abo e favor, kuzê ki Ulisses fla? Xa, xa N oi li, xa, xa N para li si, ne? Ele, ó, ó, ele, nhos odja, nhos odja un situason. Ulisses tene kes algen la duenti. Nhos odja, Joaquim Vaz Sanches é algen duenti, algen ku prublema mental. Pamodi? É ka normal es asuntu li. Gente, nhos odja li, nhos odja. Ele, problema di Ulisses Correia Silva ten un konsekuensia diferenti ku un algen normal duenti di mental na rua. Un algen duenti mental na rua, el pode faze kuzê ki el kre, ma Ulisses el ta afeta tudu i todos, el ta afeta ti nova gerason, ti mininu ki sta na kodjon. ta ser afetadu. Pamodi Ulisses ta ta distrui kau di un mo ku ta divi abo Ulisses kre poi praia na undi ki Ulisses ta poi praia? Ago kel otu Joaquim Vaz li ta ben briga ku mi. Gente, nhos intende un koza di problema é ka Alex. Problema é un primeiro ministro ta abri boka ta fla praia é ka se é ka se responsabilidade. Problema di praia ku ken ki ta apresenta pra Gente, ali, ora ku ka ten água di algen bebe na praia, Governo ta intervém. Ora ki bu tene guerra civil dentro di praia, governo ta intervém. Ora ki nu tene fome dentro di praia, governo ta intervém. Quando nu tene violências na rua, governo ta intervém. Ora ki nu tene tudo problema di um qualquer lugar dentro di Cabo Verde, é sta dibaixo di governo. Governo di Cabo Verde é ka tem responsabilidade ku China, É ka ten responsabilidadi ku Merka, é ka ten responsabilidadi ku Purtugal, é ka ten responsabilidadi ku, ku Purtu, por exemplo, si kontise un koisa na Lisboa, nhos é mo ki Ulisses faze. Ulisses, por exemplo, si kontise terremoto ou problema na Purtugal, na, por exemplo, e un tempestade na Purtugal, morre txeu algen, é ka responsabilidadi di Ulisses. Ulisses ka ten ki ba djobe finansiamentu pa ba rezolve problema di Purtugal, di, di Lisboa, ou di Paris, ou di Washington, ou di undi ki for. Ah? Mas, abo praia ka sta dibaxu di Ulisses? Abo nton Ulisses pega praia pamodi el ten un konflitu el ku Francisco. Si, si dos presidenti di un é di Kambra, kel otu é primeiro ministru, es ka ta da ku konpanheru, ma profesionalmenti es ten ki da, pamodi povu ki ta sufri. Es ten ki da. Guvernu ten ki faze se parti. Guvernu ka pode diskrimina un Kambra. Governo ka pode faze amizadi, pur izemplu, pamodi el ta bebe grogu, pur izemplu, djuntu ku un prizidenti di kambra, o el ta ba faze ses loukura, ses festa, ses paródia, ses putaria, tudu koza, nhos diskulpa-m, ku otu prizidenti, é kel, no, N ta finansia-u, pamodi é ku bo ki N ta sta, pamodi é ku bo ki N ta faze kel-li, abo bu sta di nha ladu, é ka kel, é ka kel-li ki é sentidu di dimokrasia. Agora nu en odja go. Nhos fã si Ulisses sta bom di cabeça. Nu en odja mas um outro vídeo. Nu en odja mas um outro vídeo. Nhos odja mas um outro vídeo. Nu odja. As taxas de evacuação para o exterior. Nhos odja, nhos obi. Atingimos a taxa de desemprego mais baixa registada na história de Cabo Verde. Ulisses foi e txiga taxa mas baixa di stadu di Kabu Verdi, ki nunka Kabu Verdi txiga kela. Ago nhos odja un koza di go. Abo nton praia ka sta nkluidu la ka? Praia ka Kabu Verdi ka? Ulisses, bu ka ta konta ku algen di praia ka? Ulisses, Ulisses, e di go, N ta ntendeu, N ta ntendeu, pamodi bu tene prublema mental. Ora ki karu sta stragadu, e ka ta lebadu pa padaria na undi ki ta fazedu pon. Ora ki karu sta stragadu, e ka ta lebadu tanbe pa pa bera di mar pa ba leba piskador pa ba piska nel. Ô e ka ta lebadu un pedreru pa ba faze paredi na karu. Ora ki karu sta stragadu, e ta lebadu pa mekaniku. Gentis, é ka normal. Algen di MPD, nhos pode, ami N ka sabe kuzê ki sa ta pasa ku nhos, pamodi nho nhos sa ta atxa un koza ki é ka normal, pamodi Ulisses Correia, si Ulisses Correia Silva kumesa ta ta mata algen atoa na rua, ta manda mata algen, nhos ta prova? Pamodi kel sintoma ki Ulisses sa ta tene la é é é sintomas kritiku, kritiku. É fla ki, nhos odja, Ulisses dja perde sentidu di razon. E fla ki nunka Kabu Verdi txiga a taxa más baixa di dizenpregu na Kabu Verdi. Agora nu faze un balansu pa nu odja. Kantu nes períodu di 5 anu li sai mais di 60 mil jovens di Kabu Verdi i mais di 90 por sentu di kes jovens ki sai ka tinha trabadju. Agora Ulisses kuzê ki faze? Abo reduzi dezenpregu e ka manda algen fora di país não. Sim, algen ta bai, ma bu kria enpregu? Dezenpregu ta konbatedu ku enpregu. Abo ki dia ki dezenpregu ta konbatedu sen enpregu? Responde li, dja mi keli ki N kre sabe. Nton, tanben, Ulisses Correia Seixas dau mas un aula li. Abo nton, si N ten, pur izenplu, na Mai ten 6 mil algen. Nu tene 4 mil na dizenpregu. N ta pega, N ta manda mata mil i 3.500. N ta mata-s moku ô N ta bota-s na mar. Dizenpregu ta aumenta pamodi algen ka sta la. É ka falta di algen ki ta ditirmina dizenpregu reduzi. Ulis, abo, Ulis, Ulis, Ulis tene prublema mental, Ulis é besta. Nhos oia un kuza li. Ora ku ta fala na dizenpregu diminui, é pamodi bu kria enpregu. É mo na tratamentu di kanser. Abo na tratamentu di kanser, nton bu ta mata algen, bu ta fla, no, gosi go dja nu rezolvi prublema di kanser. Bu ta, tudu algen ki ten kanser bu ta mata. Al, algen ta kontinua ta ten kanser, bu ta ta mata. Abo sta faze konbati ka kanser, ka kel konbati. Abo konbate pa bu ten midikamentus, e pa bu ten saúdi, pa bu ten terapia, pa bu ten algu ki algen ta kontinua ta vive na Kabu Verdi. Abo ta konbate dizenpregu sen algen vive na Kabu Verdi? Ami kel-li N ka sa persebe. Ulis, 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 ami N ka sa fla-u nada, ma N ta xinti péna, péna di Kabu Verdi na bu mon. Pamodi kel-li kel-li é un ómi ki sta goberna país sen razon. E fla ki e reduzi dizenpregu na Kabu Verdi. Agora N ta fla-u, kes jóvens sta na Kabu Verdi? Responde-m, kes jóvens sta na Kabu Verdi? Es, kes jóvens sta ta trabadja na Kabu Verdi? Es sta ta produzi na Kabu Verdi? Abo un algen sai di país, el sta ta faze ben pa país? Responde-m, Agora, sei pedreru, sei karpinteru, sei eletricista, sei kalsetador, sei mekaniku, sei kondutor di otokaru, sei un monti di mon di obra, agora nu ka tene mon di obra. Sei piskador, sei agrikultor, Sei, sei un monti tipu di algen di Kabu Verdi ki tinha se trabadju na Kabu Verdi. Abo ka, sei prufesor, sei pulísia, sei militar, sei jestoras di txeu i funson públika, sei diretoras, sei imigra. Abo imigrason é ka soluson di bu rezolve prublema di dizenpregu na bu país. Na bu país pa rezolve prublema di dizenpregu é nível di vida. Kual é nível di vida ki kontese di midjor? Kumida subi di presu, barku ka ten, avion ka ten, lus ka ten, gás ka ten, ah? Ulisses, abo e si ku ta reduzi desemprego? Abo reduzi desemprego, alguém sai tudo di país, tudo subi. Abo tudo subi di preço. Agora ki bu reduzi desemprego, nível di vida ta, ta midjora cons, com, consideravelmente. Pamodi bu ta ten fábrica, bu ta ten indústria, Bu ta ten dizenvolvimentu, investimentu y ta produzidu más porque ten puder di konpra más. Kabuverdianu, kel é un pergunta ki N ta faze Ulisses Correia Silva. Kabuverdianu na 2021 y kabuverdianu, N ka sta fla di PAICV, N sta fla na 2021 dentu di bu mandatu, na 2021 y kabuverdianu atualmenti, kal des ki tene más puder di konpra? Responde-m, para alén di, N ka sta fla-u kes ki sai nau, N sta fla-u kel ki sta dentu di Kabu Verdi. Responde-m, Abo un kil di tumati na 2021 kantu ta kustaba? Era 200, 150, 100 skudu, era kela. Gosi kantu é un kilu di tumati? Un kilu di tumati 500, 700, 800 ta 900 skudu. Bu tene noson? Kantu é un kilu di, di, di batata? Kantu é un kilu di banana? Kantu é un kilu di, di un kalker fruta ou di ortalisa? Tudu na Kabu Verdi subi. Ulisses é inkompetenti i kaba go e sta duenti. Agora nu odja mas un kiston. Nhos odja kuzê ki Ulisses papia. Nhos odja. N tene mas otu vídiu li sin, gentis. Nhos obi. História de Cabo Verde. Não, para. Pa... Reduziu a zero as taxas de evacuação para o exterior. Gente, Ulisses Chantona repetir aquele parte, chamando de princípio. Nhos obi. A taxa de desemprego mais baixa registrada na história de Cabo Verde. Nhos obi, yeah. Reduziu a zero as taxas de evacuação para o exterior. Gente, Kel-li é sintoma di un ómi ki tene kabésa na lugar? Kel-li é un primeru-ministru. I kel-li ka é mintira. Anho nha sa ta pensa ki Ulisses é mintirozu. Ulisses é ka mintirozu. Un algen ki tene prubléma mental é mintirozu? Nhos responde-m. Un algen ki tene prubléma mental é mintirozu? Si bu sta konduzi un karu sen travon, karu da na paredi, bu ta fla bo é mau kondutor? Nau. Bu ta fla, Travon ka sta. Abo si travon ka sta, mo ku ta para karu? Risponde-m, Mo ku ta ruduzi? Di ripenti, Ulisses Correia Silva prisiza di un doutor. Purki kantu Ulisses flaba ki el ta trazeba 45 mil postu di trabadju, el sa ta odjaba ki el ta trazeba 45 mil postu di trabadju. El traze-l. Kantu e flaba ke ta traze 11 Boeing ki Olavo ku ses partidu fla ke sa ben poi avion ta vua na seu di Cabo Verde e trazel. Kantu e fla ke sa ben faze hospital di ponta na praia ta leba 200 kama hospital dja sta na 10 anu es responden. Kantu e fla na Porto di Maio pamodi es ta ba faze Porto di Maio ser un porto ki ta sirvi ki ta resebeba tudu barku i na tudu tempu. Barku gosi li ta resebedu ti apartir di xis tenpu, pamodi i ta txiga épuka ki kais ta traka, ta traka no, kais ta nkadja. Bu ten ki poi kartapila, bu ten ki poi plokain, bu ten. Kantu e fla ki e ta faze aeroportu internasional na Santu Anton? Na 10 anu e faze aeroportu internasional na Santu Anton? N sa faze nhos pergunta. Kantu e fla, foi extenson di Portu di Praia. E foi extenson di Portu di Praia? Zero. Nem um centímetro a mais. Nem um centímetro Porto di Praia ka aumenta. Kantu e fla ki e ta melhora aeroporto Nelson Mandela di Praia, pamodi e ta kresel, e ta fazel mas grandi, e ta ampliaba el. E amplia-l, ka aumenta nen un sentímetru. Agora nu é, kantu e fla e ta torna portu, aeroportu internasional na Fogu. E faze aeroportu internasional na Fogu? E poi lus na aeroportu, agora e faze inugurason sen avion pa xinta. Ti inda, dja nhos risponde-m, Ulisses sta duenti. Ulisses sta duenti. Nhos responde-m, abo bu ta faze un, bu ta poi lus na un aeroportu sen avion pa tera di noti? Ti inda, nho, xa N torna papia, djenti, é ka normal. É ka normal. Ulisses poi lus na aeroportu di, di, di Fogo. Nhos oia un avion xinta la, e nu sta ku mes e tal, ta pa dos mes. Algun avion xinta di noti la, nton ko poba lus. E, djenti, kel é sintomas di duensa. Kel é ka normal. Imajina, imajina, imajina. Nhos imajina, sa korta, kuzê ki sa korta? Pa. Pai. Djenti, si sa ta korta é pamodi sistema ki sa korta. Agora nu, nu para nu pensa li. Abo, si ami, N bai la mai, N ba faze letrisidadi i N ba faze letrisidadi, a na aeroportu, N poi lus na aeroportu di pa, pa avion xinta, algen ta fla, Alex, abo bu sta dodu, avion ka sa ben xinta ku bu, ku bu lus nau. I Ulisses tanben é o mesma sintoma ki sa kontese. Pamodi imajina si Francisco o presidenti di Kâmara di Maio fla nau, N sa ta bai ilumina pista di Portu di Maio. Ya, e ta manda poi fiu, e ta poi lâmpida, es ta sende, sende, lus ta sende, lus ta sende si kre poi riba txada. Agora, algen ta fla si, ago, mo ki avion ta ben go? Nhos responde-m. I Ulis, Gentis, kel-li sintomas di algen ki tene prubléma mental. E faze inugurason, inugurason di pista sen avion. Gente, ami kiri, ami sa ri, ma N ka sa ri di, di alegria, nau. Kel-li, kel-li, Kabu Verdi, gentis, Ulis meste Médiku urjenti. Ki dia? Ki dia na mundu, nha jenti? Bu ta faze un inugurason di un pista di noti, agora ka ten avion pa tera. Nton, ko faze, ko, ko poi lus, nha jenti, fote, po arrebenta, kel-li, o dinheru pa, pa fitisera ba xinta. Gentis, gentis, nhos imajina, imajina, nhos imajina, abo go bu ta mora, pur izénplu, bu ta mora na undi ka ten mar, go ta konstrui un, un barku. Ah, na undi ki ka ten mar, bu bai na un dizertu bu konstrui un barku. Algen ta fla si, nau, bu tene, abo bu tene, bu tene, ô bo é Nué, abo é Nué, pamodi Nué, Nué, Nué konstrui un barku. Pamodi Deus fla si binha dilúviu. Ago di Ulisses ki dilúviu ki sta ben? Avion sa ta atera la? Gentis, inda algen di fogu, gentis, ali kel koisa di fogu ki N ka gosta di papia. Pamodi eli, ami é Pina Alves Silva Araújo di Fogo. Kel-li é nha família. N ten Pina Silva Alves Araújo di Fogo. Ami nhas gentis é di Fogo. Nha avô é di Fogo. Xa-m fla nhas, N ten avô di Fogo. Ma, nha gente, ami ke nka panha gente di Fogo não, desculpa ma gente di Fogo. Pa Ulisses bai inugura um aeroporto ku luz la Fogo, sem avião, nha gente. Inda algen di Fogo ta dal palma, nha gente. Nhos responde, xa-m poi nha anel propi na mon pamodi kel-li kel-li é gravi. Kel-li, ami di kel-li nunka N odja na nha na nha vida. Agora, Ulisses promete aeroportu internasional na Fogo. E ka fase. E promete aeroportu na aerodroma na, na Brava. E ka fase. E promete tanben e, e na Valos dos Cavaleiros, na undi ki ta ba tinha ampliason di portu pa tinha recebeba mas barku. E ka traze. Ulisses foi ta faze aeroportu internasional na Mai pa pode desentrava pa desentrava turismu ki sta trankadu. Turismu na Mai ka ten. Mai na un anu entra 2 mil turista. Mo, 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 na, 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 la na Sal e Boa Vista, Sal ta entra 400 mil a 500 mil, Boa Vista ta entra 300 mil a 400 mil, Mai entra 2 mil turista. Ulisses foi já fazer o Porto Internacional lá, mãe. Agora, se nem fogo, bu põe luz, avião que terra. Alguém de fogo. A, a mim te acredita que todo presidente de Câmara, Nunes Silva, Fábio e Teixeira, nós devia txomaba atenson. Anhos, anhos nton, anhos é pa nhos tratadu di besta nton? Ulis ta trata tudu algen di Fogu di besta, di buru, di stúpidu. Pamodi ki dia na mundu, ki dia na mundu, nha jenti, ba poi lus na rua ki algen ta anda, ba poi lus na kaza di algen ki algen ta uza, ba poi lus na, na, na kanpu di jogu ki algen ta pode ba juga di noti. Ba poi luz, ba, agora, bu ta poi luz na aeroporto, abo kuzê ki ta sta na aeroporto? É ka avião? Se avião ka sa voa nem di dia konta más di noti. Agora nem papia un kuzinha sobre kel último parte di vídeo ki é papia di ki N atxa interessanti. Nu obi. Nu obi. Nu obi, gente. Taxa de desemprego mais baixa registada na história de Cabo Verde. Ali, nhos, nhos obi li. Algen di MPD ta da Ulisses palma di se, di se, di se problema mental. É normal. Abo algen ki sta la di MPD, es ka sa, es ka, Ulisses xa fla nha un koza di Ulisses Correia. Ulisses xa fla nha un koza mutu importanti. Abo algen ki sta la di MPD, si kre oa para ospísiu, si kre bu doda, si kre bu tomba, si kre bu enforka, si kre bu fla, percebe pamodi? Pamodi es sta ganha ses dinheru. Es sta da palma pa ses dinheru ki es sta ganha na parlamentu. Abo atxa ma es ka tene konsiensia di bo, bo bu tene prublema? Abo bu ka atxa pamodi bo bu tene prublema? Bo, bo é normal pa bu fla bu reduzi taxa di dizenpregu? Ami N ka ami N oia loja ta fitxa, N odja algen ta sai di país, N oia algen frontadu, N oia droga aumenta, N oia álkuol aumenta, N oia so prublema. Ago nu obi, nu obi, nu obi, nu obi kel-li. Registada na história de Cabo Verde. Nhos obi. Reduziu a zero as taxas de evacuação para o exterior. Nhos ka atxa pamodi Ulis meste. Nhos fla-m si Ulis tene kabésa prontu. Gentis, nhos fla-m si Ulis tene kabésa prontu. Abo bu ten un 737. Imigranti tanbe ta fika trankadu dentu di aeroportu. Abo hospital di Praia, kama ka ten pa algen. Kama ferujadu. Ta falta jesu, ta falta siringa, ta falta oksijeniu, ta falta sangi. Nha jenti, Ulis ka sta bon di kabesa no, nha jenti. Ami N fla nhos ki Ulis meste dotor. I dispos, nhos oi digo, ka ten anestezia. Ospital, mutor, sen, oh, eli, N ta lenbraba, Fonseca baba ospital ba para bloku, un prublema ki tinha. Nhos sabe ki Fonseca dentu di ospital ta preparadu pa ba pa bloku, sugundu informason. Luz bai. Ago kel-li ki é trosa. Podu vela dentu di aeroportu, ma el é prizidenti, ten ki podu kanderu ku koza pamodi ka ten lus. Ago nhos odja un situason di un país. Ulisses ta fla ki evakuason zeru. Abo li li, nhos oia li, nhos oia, nhos, nhos oia kel-li. Para li, N ta poi nhos, nhos ta odja. Dja nhos para li, N ta poi. Djentis, nhos para li, nhos ta odja. Xa mostra nhos un situason di duenti. Kel-li, kel-li é un sinhor diabétiku ki sta na praia, ki onti se irmon ben faze live, ta fla ki se irmon ka sa pode nen xinta na pia pa pupu, ka sa pode toma banhu, ka sa konsigi durmi. El é infermeru, dja ten 20 anu di infermajen, é di kuadru. El ta xinti dor na kosta, intxadu, dor na bariga, intxadu, dor na rostu, intxadu, pé ka ta anda. Algen ku prubléma, el sa ta djobe odja si es ta toma un atestadu médiku pa família e parse un algen na live ke Maurizinho fla ke ta responsabiliza pa estadia di irmon di César ke di Brava ki bai pa fazer evakuason pa Fogo pa praia na praia ala se irmon ka ta pode nen kume pamodi sta tudu inflamadu. Nhos odja pé, nhos é mo ki perna sta, nhos odja, nhos ba ta odja. Nhos é grosura di un perna, di un pé, nhos é grosura di kel otu. Nhos é grosura di un, nhos é di kel otu. Nhos ba ta odja, gente. Nhos odja. Hã? Nhos é butxu. Agora, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva ta ben, kel é un krimi kontra saúde, kontra vida di koitadu. Abo si alguen ta morre na hospital ta spera evacuason pa ba pa Portugal Ulisses ta fla evacuason zero. Ulisses N ka kre kobau N ka kre insultau pamodi N sei ku tene problema. Ulisses sa ta confundi e tene e tene desorden di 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 descodificason di verdade. Porque kel é ka mintirozu. Ulisses é ka mintirozu no. Ulisses dja pa mentira é kantu el ta kontaba na kampanha. Ke el fla sin, na kampanha uma koiza, na governason é outra koiza. Nton, kuzê ki ta kontise? Atualmenti, Ulisses tene prubléma mental. Ulisses tene prubléma gravi. Ulisses sta duenti. Sintomas di Ulisses é ka normal. Abo, un ómi ta fla, primeru ministru ta fla ki evakuason zeru. Ael e ka faze ospital, ael e ka midjora nada di saúde. Algen ta more na Brava, algen ta more na Fogo, algen ta more na Mai, algen ta more na São Nicolau. Na São Vicente more 28, ele, 8 kriansa na 20 dia dentro do mesmo sala ke staba ke es é prematuro. Un senhora na São Vicente grávida xinti dor. E ka sa pode ku dor. Último tempo, há pouco tempos li, há uns meses atrás. E ba hospital, médica passal um medicamento que é para ba compra. Abo no hospital, médica ta passau medicamento para bu pa seu marido ba compra fora do hospital para médica bem dal dentro do hospital. Ulisses, abo queria que queria que queria que evacuação zero. Abo ka tem medicamento para alguém que está internado dentro do hospital. Agora É modi bu sta na kaza, bu ta pasadu riseita, bu ta kunpra, bu ta toma, ka sin? Un pi, ka ten penisilina, ka ten parasetamol, ka ten nada, ka ten aspirina. Dentru di ospital, un mizeria konpletu. Gentis, algen ta ba ospital duenti, ta bira má duenti óra ki txiga dentu di ospital. Pamodi? Si el ka ten dinheru di faze senha, modi ki el ta faze? Ulisses fla-m, modi ki el ta faze, modi ki el ta entra ospital si el ka faze senha? Si el ka ten dinheru sen. Si el ka ten dinheru di paga kama, mo ki ta ten fidju? Mo ki ta internadu? Responde-m. Abo evakuason seru. Abo kuzê ku ta ntende di evakuason zeru? Ulisses, Ulisses tene problema. Gentis, es asuntu li é seru. Agora nu torna regresa agora pa praia. Nu torna regresa pa praia. Ulisses, si bu problema é Francisco, praense ka ten ki sufri ku bo. Bu problema se é Francisco, coitado de praia, ka tem, ele é ka culpado. Abo kuze ki um coitado tem a ver ku bu problema di bo ku Francisco? Abo é primeiro ministro. Abo é responsável, bu votadu pa kela. Bu ten 22 ou 28 es foi, e, e ministro. Bu ten um governo gordo. Bu ten 38 diputadu dentro da Assembleia, Ulisses Correia Silva. Bo ki ta nomia Procurador-Geral da República. Bo ki ta nomia Presidente di Tribunal di Contas. Bo ki ta nomia Fiscal di Finança. Ulisses, bo ki é responsável di administrason e executivo di Cabo Verde. Bo ki ta aprova orçamento di Estado, Ulisses. Gentis, si Ulisses ten problema ku Francisco Carvalho, nhos resolve nhos problema. É ka povo ki ta ben sufri. E Ulisses flaba ki ke tinha ki tomaba. Nhos el, e fla, e fla ki praia é ka se responsabilidade. É responsabilidade di ken ki sa governa praia. Ma Ulisses flaba ki ele praia, e ten ki tomaba praia e kustu ki kustar. Ulisses, es situason di bo li é ka normal. Abo bu fla bu ten ki toma praia kustu. Gosi bu ka meste praia, ka sin? Nhos odja un situason, Ulisses gosi ka meste praia. Abo pamodi, abo bu ka, pamodi Abraon pirdi praia, bu ta mata praia. Ulisses, Abo kel é pa tudu praiense djuntá pa fazeba un manifestason. Kel é pa tudu praiense dau karton brumedju. Abo pamodi Abron, bu manda Abron pa ba konkorda pa bu ten ganha kustu ki kustá, ha? Abron pirdi abo dja bu ta abandona pa praiense. Pur isu ki praia, nhos obi, nhos oia un situason. Pamodi ki Praia sta xeiu di violensia? É pamodi Ulisses Correia Silva. Pamodi ki Praia sta xeiu di droga? É pamodi Ulisses Correia Silva. Pamodi ki Praia sta xeiu di prostituta, gravidez precoce, kes tudu problema? Praia ki tene sida, numeru di sida más avansadu. Ulisses dja abandona Praia. Nho, ali, praiense, N kre papia ku nhos un koza inportanti. Si nhos ka tra Ulisses, Ulisses ta tra nhos vida. Pamodi Ulisses é ka responsável di nhos. El ki fla ku se boka. Problema di praia é ka problema di Ulisses. Nhos distranka. É kel-li ki Ulisses fla. Agora, go, kuzê ki nhos ta faze? Kuzê ki nhos ta faze? Disizon sta na nhos mon. Nhos distranka. Problema di nhos é ka di Ulisses. Nhos distranka. É kel-li ki el fla. Pa nhos ba distranka ku Francisco Carvalho. Óras ki nhos ba na Francisco Carvalho, Francisco Carvalho ta faze nhos assim, Ok, kuzê ku tene? Oh, mi N ka tene dinheru no pa pa N interna la ospital. Nton, nhu distranka. Pamodi ospital é ka nha responsabilidadi. Bu ka ten dinheru, nton nhu ata nhu ata pripara pa koba un koba pa meteu. É sin ki el pa fla-u, ka? É sin ki Ulisses fla-u. Bu tene prubléma di kánser, bu pode móre kel óra. Bu tene un kalker prubléma di duénsa, bu pode bu leba bu di rótxa bu móre. Pamodi bo kaba di. Ulisses ka ten Ulisses ka ten piedadi di povu di Kabu Verdi. Ulisses é mau. Nhos odja un koza li. Ulisses da nhos AstraZeneca. Anhos kel kel koza ki N ta fla nhos di AstraZeneca, anhos ta pensa é brinkadera. Bu ta móre di li poku dia. N ten serteza ki algen ki sa ta odja nha live li, di li poku dia bu ta móre. Mi N ka sabe kenha. Pamodi AstraZeneca mata. I bu ta kontinua ta poi Ulisses Correia Silva. Gente, pelu menus antis di bu móre, es ileison li, fla sin, N pode ben móre, ma Ulisses e ten ki ba tribunal. Ulisses ten ki ba kadia. Pamodi Ulisses presiza di tomadu midida kel. Agora, Ulisses leba Alex pa tribunal. Nhos responde-m, é Ulisses ou Alex ki meste ba tribunal? Nhos responde-m. Dja nhos responde-m. Tanben nu odja ses diputadu Celso, Celso e, e kel Alcides, Alcides de Pina ta justifika merkadu di kuku. Nu odja Beta ki era vereador, el Beta, N ka kre ser, N ka kre ser, N ka kre ser violento, N ka kre ser violento na papia, N ka kre dixi di kila pamodi N ka gosta di violensia. Se na txeu país bu ta baba pena di morti. Só papia kel asnera la. Kuzê ki es ta flaba bo poi dinheru pa tras? Si éra na Burkina Faso, bu ka sta nen na parlamentu. Pamodi bu ten ki aprizenta konta. I u ki ta kontise ki tene tudu es prubléma li é Prokurador-Jeral di Repúblika José Landim. Ulis sta duenti, nton e kria un ekipa di duenti. Sintomas Ulisses Correia Silva. José Landim ta fla ki merkadu di koku, e ta arkiva merkadu di koku pamodi ka ten prova. Abo prova go na merkadu la si na kantu dinheru ki gastadu la. Abo, gentis, e sta na rua Avenida Cidade de Lisboa, frenti di avenida ki bu ta, ki, gentis, É uma obra tamanhu. E, nha, nem ka um casinha não. Nem ka um casinha, nem ka um, um bequinho não. É uma txon. Com construção lá que começa com o lixo. O lixo é desgraciado. O lixo começa com quase 4 milhões de dólares para fazer mercado de coco. Kantu lixo a sai, já estava na 6, 7 milhões de dólares. E larga pa Oscar. Oscar ben leba-l milhons di dóla, un milhon i tal di dóla. Un milhon i trezentus, i, un, un, i, i, nau, un milhon i tal di skudu. Nhos odja, so un milhon i 300 mil kontu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? El ta da-u 13 milhon ô 14 milhon di dóla. Inda Beta ta bai na parlamentu. Gentis, eli MPD, MPD sa trosa ku algen. É pamodi Ulisses Correia Silva e Procurador-Geral da República. Pamodi nhos odja, nhos odja un situason. Pa algen inda, imajina, imajina, xa-m faze, xa-m poi nhos na un situason go konplikadu. Imajina bu tra 100 mil kontu pa algen faze-u un terseru andar ô pa faze-u un kuartu ô kintu andar, ka un kintu, xa poi kuartu andar, uma prédiu. Agora, kuartu uma prédiu, ta fazedu inspeson, ta fladu prédiu, si algen mora na el, el ta ronba, algen ta móre, ningen ka pode mora na el. Kuzê ku ta faze ku kel algen? Nhos responde li. Bu ta bai na un pleiteru, bu ta bai bu ta fla si, nhos oi, es faz kapa, es faz kapa ki era di Sogei, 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 axu, kel empresa di konstruson, e dadu dinheru, empresa ba falensia. Ker dizer, bu ta kria empre, ta kriadu empresa, abo tudu kel é faktus real, ta kriadu empresa, ta dadu empresa obra, es ta fla ba konkursu, Empresa é kriadu pa kila. Empresa ta toma dinheru ta ba falênsia. Ta pididu empresa satisfason, empresa sa falidu, bankarota. Dispôs ta ben otu empresa ta ben toma obra, e ta kontinua ku mesma porkaria. Ta tomadu satisfason, ka ten satisfason. Pamodi Beta, N tene Beta na, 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 na entrevista. N tene un entrevista ki Beta so Jason. Beta fla ki problema di terenu é sólidu. Beta, N ka sta kobau, N ka sta kobau, N ka sta kobau pamodi N sa, N sa aguenta. N sa aguenta pa ka, pa N ka spludi. Pamodi si N sta, sta mi ku bo na un lugar ki sta na, sta bu ka ta papia kela nau, Beta. N ta garantiu di bu vida. Pamodi kel-li é koza ki ta magua-u. P'esei, kantu koitadu ki podia tinha kumida, tinha lus, tinha água, tinha kondisons di viveba dignamenti, ki nhos mata-l ku kel merkadu di koku. Nhos odja, Beta ta bai ta fla prubléma sta na na konstruson, sta na é só e subsolu ó solu di kel spasu é solu di mo ki es ta fla-l insolopadu. Pamodi abo bu ta abo bu ta faze un, un, un arquitetura, un engenharia na construção ku também sabe pamodi que eu faze dja eu ten 3, 4 anu di construção ka ta termina cada vez ta atrasa e bu, agora bu também atxa agora uma justificação é terreno é pamodi é povo de Cabo Verde que é besta beto se era na outro país bu staba kre na cemitério pamodi ou na cadeia Se país ki ten pena di morte é ka so bo no, nhos é un grupo, bo, Oscar, Rafael, nhos, nhos é un grupo ki ta staba la pamodi nhos ka ten respeito pa nhos família, nhos ka ten respeito pa nhos, pa nada, nhos ka ten respeito. Nhos ta kume na kusta di povo, nhos ta vive na kusta di povo, nhos ta dadu tudu konfiansa pa nhos faze algu, inda bu ta ben. Bu ta ben fla ki si si bu sta na tribunal. Agora, bu nhos ta ben nhos ta atxa go Alex na tribunal, Beta ka na tribunal. Kel é só na por isso ki N sa fla nhos un koza, N sa termina vídeo, gentis. Ulisses Correia Silva meste dotor urgente. Porque e sa ta da sintomas na undi ki e fla ki e ka di 11 avion di 45 mil pesoas, e fla ki e reduzi evakuason pa zero. Tanbe e flaba, e sintomas di Ulisses Correia, e flaba ki Cabo Verde ganhaba Copa da África, ka? Ganha Ken ou Ken, Caf ou mo ke, nem ka sa lembra kuzê ki e fla propi. Ulisses, Ulisses dja dura ta da sintomas di problema mental, perturbason mental. Porque é ka normal. É ka normal kuzê ki Ulisses ta fla. Agora, N ta faze nhos es pergunta li. Evakuason pa Cabo, di Cabo Verde pa, pa exterior reduzi a zero? Reduson é ka kaba kel. Ulisses, xa N splika-u pamodi bu fla ki bu diminui dizenpregu. Bu diminui dizenpregu, trabadju ka omenta, trabadju reduzi. É asin? Mi kel-la N ka persebe. Agora, bu sa ta fla ki bu redu i i i i e e dja nhos oi li, e reduzi evakuason a zeru. Dja nhos responde-m pa mi kel-li N ka sta persebe di nada. Mo ku ta reduzi evakuason a zeru si abo ka ten ospital? Si abo nen anbulansia bu ka ten? Si abo nen evakuason dentu ilha bu ka ten? Si abo bu ka ten un monti instrumentu di primeru básiku na saúdi? Abo sen fla-u parasetamol, aspirina, kes-li ninhun ka ten. Algen ta móre pamodi un transfuzon di sangi. Mai ka ta faze transfuzon di sangi. Ken, Ken, sin. Ah, Ken, é Ken ki N fla, N fla kaf. Ken. Nton, dja nhos odja li, é koiza krítiku. Ulisses sta na un sintomas kada vez inpulsivu, inpulsivu, é ka inpusível nau, inpulsivu ki Ulisses ka sa ta para pa pensa. Ulisses sa ta fala ka é ka di verdadi ou mintira nau, é ka sa rasiosina pa el papia. Papia mintira é un algen ki ta para, nhos obi, papia mintira é un algen ki ta para, ki ta, ki ta, mon ta fla nhos, papia mintira é un algen ki ta para, para n oia un koza di si li, papia mintira é un algen ki ta para, ki ta, nhos para n oia un koza di si li, gentis. Nhos odja, nhos odja un situason, nhos odja, ke, N odja kel-li, pur isu N sa poi nhos el. Txon e seta abri. Es ka kre xa-m pa, es ka sa xa-m abri koiza ka sin. Nhos spera di gentis. Es ka ta xa-m abri nha, nha mensajen, ma kel-li ka prubléma. I konta mintira é algen ki ta plania, ki ta pensa, ki ta organiza, e ten un razon di konta mintira. Ulisses sa ta papia u paradoksu. Bu pode fla, Nu midjora ospital, nu tene más sala di operason, nu tene más anbulansia, nu tene más medikamentu. Gentis, reduzi, reduzi Ivakuason pa pa strior zeru. Nhos responde-m kel é modi. Gentis, kel-li é sintomas di un ómi ki sta duenti, di un ómi ki tene prubléma. N sa para pa li, N krê dexa nhos tudu es informason li. I úniku manera ki nu debe toma nos disizon Porque nu ka pode mantém, ah, nu ka pode mantém ku um primeiro ministro. Aquilo que relativamente à praia tinha explicado. Nhos odja, nhos odja Praia é ka um problema do governo, praia é um problema de quem governa a Câmara da Praia. Aquilo que relativamente à praia tinha explicado, praia é ka um problema do governo, praia é um problema de quem governa a Câmara da Praia. Aquilo que relativamente à praia tinha explicado, praia é ka um problema do governo. Gentis. Nhos obi un koiza li. Situason, situason di Ulisses, situason di Ulisses é ka normal. Si nu ka para, eri, si nu ka para pa nu analiza prublema di Ulisses Correia Silva, país sta nun situason konplikadu mesmu. Nhos sabe pamodi ki país sta nun situason konplikadu? Pamodi Ulisses Correia Silva e ka tene razon. Kuandu un omi, e ka kson di pulítiku, kuandu un omi, nhos odja Biden na fin di mandatu ki ke ba konkore ku Trump, ki Trump sa ta ke ba diskursu ku Trump, e fika ta skese. E, e, ele ka sabe se é pa bai pa esquerda, e ka sabe se esquerda se direita bira esquerda, esquerda bira direita. E Trump ta trosa kel pamodi e staba bedju, kumesa ta perde konsiensia. É só un algen dodu ki ta fla Kabu Verdi ka primeiro ministro, nka sa ta papia, se é un Abraão Vicente ki papia, ou kel otu algen ki papia, nu ta ntende kuma Abraão ka ten, sta na mintira, sta na kili. Ma ora ki un primeiro ministro ta fla ki reduzi evakuason pa zero, Gentis, N kre fla nhos tudu li sini, N kre fla nhos tudu li sini, pa nhos risponde-m es kiston li. Nhos para li. Nhos odja. Nhos odja un kuza. Nhos vê si kel-li é ka sintomas di algen ki sta duenti. Para, N djobe un kuza li sini. Nhos odja. Abo bu ta, bu ta poi, bu ta faze sinbulu di obra, nhos odja. Kel-li é sinbulu di obra. Ago na undi data ago? I kantu mezis ki sta li pa i prazu izukuson mezis ka ten kantu mes. Gentis, nhos para, nhos analiza. Abo, abo ta faze un kaza, bu ta manda un enpreza pa konstrui un kaza, e ta poi plaka, e ta faze konstruson, mezis e ka ta poi data se é 2025 a 2026, se na, se, se 1 di dizembru, ou 1 di janeru, ou 1 di fevereru, é ka ten prazu di kumesa, é ka ten prazu di. Eh, quer dizer, Ulisses tene problema, gente. Nhos, nhos, nhos é kel otu. Nhos é kel otu. Kel otu li, execução de obra, é põe na 12 meses, nhos é 12 meses. Agora, modi ki bu ta põe un obra na 12 meses, abo go bu ka ten go data di início. Kel, kel, ele, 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 Ulisses tene equipas que sta ta trabadja na MPD, rapaz sta tudo ku problema. Abo bu fidju ta nase, bu ka ta sabe ki dia ki nase, ki hora ki nase, ki mês ki nase, ki anu ki nase. Hora ki ba morre, ka ta fala, kantu anu el ten? Bo ka sabe, bo ka sabe pamodi. Abo ta fala, nha fidju ten 12, ten 12 mês, 12 mês go, ki dia ki nase? Abo ka sabe. Abo ta poi plaka. Quer dizer, el ta faze un aeroporto na kel, kel di São Filipe. El ta poi luz, ka ten luz. Ago nu paga. Txon, es N txoma un algen gosi li ki fla mi pa N txomaba el, N lembra gosi li. Na fin di live el ta, el ta serba muito importante propi pa el staba li. Txon, ese ta panha tilifoni, ok, gente? N ta spera ki el ta panha. Na kre sta na trabadju ki ta pode panha. Na el sta na trabadju el ka panha. Ma u ki N kre fla nhos li gentis é muitu inpurtanti. Si mpd ka ranja doutor pa Ulisses, anos nu ta tra Ulisses di puder. Pur isu ki N ta pidi nhos tudu pa ba risensia, pa nhos tudu ba vota, pa nhos karega algen ki meste risensia, nhos insentiva algen pa risensia más, pa tudu algen ba vota. Purki N kre dexa kel-li N obi na parlamentu oji. Gentis, é un xamada di atenson, N sa so ta pripara nhos li sin li pa kel informason li. Axu eu ki ta inpugnadu diáspora na legislativa li. N sta da nhos notísia, kel-li na parlamentu ki papiadu oji. É pusível di diáspora ser inpugnadu. Nhos sabe pamodi? Pamodi kres guvernu di mpd konplika na risensiamentu di algen. Pur isu ki na Mérka li so poku dias i ki ben sai. I sai a poku dias i é so na embaixada ku konsuladu. Mas responsabilidadi é krexe. Ka tinha orsamento, orsamento não, financiamento di, di Cabo di governo de Cabo Verde, que é 90, sei quanto? 90 mil conto. 90 mil kontu ki éra pa distribui pa kon ki es resensiamentu li serba fetu. Kuzê ki es guvérnu li faze? Na San Tumé, na Mosanbiki, na, na, na Senegal, na tudu kes país ki ten kabuverdianu na Áfrika i tanbê na Amérika, purki guvérnu konplika resensiamentu i txeu algen ta ba pa risensia ka ta dexadu risensia. Na Son Visenti makina di bilheti intidadi straga ontonta trisontonta poku dias i algen abo po risensia bu ten ki ten bu dukumentu makina di bilheti intidadi sta stragadu. Onti ki gajus papia na live. Kuzê ki nu sa ta repara? Gentis, N kre pidi nhos es favor li. Xa N tra nomi di, xa N tra kel gaju di baxu li si N dispini. N kre pidi nhos es favor li, muitu inpurtanti. N meste lisensia, Maria Xavier Almeida Almeida. Ma, i algen ki sa, algen na live ta fla-u, Nha, nhas kuza pamodi mi N tene kabésa kansadu, N tene txeu kuza na nha kabésa. Nhos odja li. Nhos papia kel mo ke paresensia. Na undi ki bu ta sta, bu ta kuza pamodi mi N tene kabésa kansadu. Nhos odja un situason li. I ami N ta papia ku algen di PAICV, ate N papia ku Alvarenga na nha live, ki ileison di Kabu Verdi ka ta ser 17 di Maiu. Alvarenga fla só si Ulisses ou governo di mpd pensa ma un kriansa, pamodi keli é sen djobi pa ladu, governo di mpd, governo di mpd ka kre pa ten ileison 17 di maiu. Pamodi nhos ta lenbra Celso ki fazeba proposta pa primeiro ministro ki el fla pamodi pa ileison ka podi ser antis 19 di maiu pamodi mandatu di MPD ta bai ti 19 di maiu. MPD ka podi pasa 19 di maiu. na mandatu. Nton, kuzê ki es sujeri pa bai pa fazedu ileison na primeira semana di junhu ki ta sta na Kopa du Mundu, Kabu Verdi sta. Ami dja N odja géra ki sta ben ten. Es guvernu li, nu ta ben odja kenha i N sta ben faze un vídiu sobri kel asuntu di Mário Semedo, bu ta ben ten prubléma gravi. Pamodi governu di mpd ka podi ben kopa du mundu ku kes regalias ke kenha ki sta na governu ki ta ben. Governu ta manda ti 19 di maiu i governu di mpd ka kre ileison 17 di maiu pa el odja si el ta tirmina obra pa el podi fazi kanpanha. Maria Xavier Almeida Almeida i la na Asosiason Kabuverdiana di Brockton, di sugunda a sexta, di 10 óra ti 7 óra, i sábadu, i sábadu, di 10 óra ti 6 óra. Kel-li é fásil. Dja nhos pâpia kel, Mikael, i nhos trata kel asuntu la, kel, pamodi N ten ki sta fokadu li si na nha mensajen. Kuzê ki N krê fla nhos di si li, 17 di maiu ka sa ta ten ileison. Agora, kuzê ki N sa ta pidi nhos pa nu organiza un manifestason jeral 17 di maiu si ka ten ileison. Pamodi? Es ta ba entra, es ta ba baradja tudu na véspera di ileison. Pode ser un semana antis, ô três dia, ô kuatu dia, ki i, i Tribunal Konstitusional ka ta pode rezolve prubléma, purki ileison ta ser es é fin di semana, ka sin? É dumingu. Nton, sexta i sábadu ô kinta ka ta da, pamodi na 48 óras ten ki da respósta. Nton, es sa ta ben tenta penaliza Francisco Carvalho pa es ben labanta un prusesu kontra PAICV. Nhos guarda kel-li na nhos menti, pa nhos, pa nhos intende. Ulisses ka sa ta dexa ileison ten dia 17 di maiu. Ulisses tene prublema mental. Nhos ta ben odja. Un algen ki prublema mental el ten responsabilidadi? Si Ulisses fla-u dja el reduzi ivakuason a zeru bu atxa pamodi go 17 di maiu ta ten ileison é normal na el e faze-l un kalanbatxada, un katxupada ki ka ten dia 17 di maiu ten ileison. Ta ten géra, ta ten un anarkia, povu ta graba, ta ten un manifestason. É kel-li ki N sta pidi nhos, tudu nhos ki sta li na live, nhos da dedu pa altura si nhos ta konkorda. Nu sta sô ta lansa pamodi nu sta na mês di fevereru, nu ten marsu, nu ten abril, nu ten la 17 di maiu. Nu fika atentu na kes na kel dos mês li ki ta ben pa entrada maiu, pa nu ba ta para, pa nu pensa i PAICV debe toma es responsabilidadi tanben, movimentu síviku, UCID, tudu partidu PP, purki ki ka kre ileison 17 di maiu é mpd. Pa nu pripara na Fransa, na Holanda, na Lixenburgu, na Suésia, na Kabu Verdi, na Purtugal, na Mérka, na na Brazil, na tudu undi nos nu ta sta, pa nu faze un manifestason 17 di maiu. Na Kabu Verdi, Sol ta nase primeru di ki na Mérka. Na Purtugal, sol ta nase primeru, diferénsa di óra é 6 óra i 5 óra. Di, di, di Fransa é 6 óra. Nton, nu ta faze manifestason, nu ta ben tirmina li na Kabu, li na Mérka. Pamodi na Mérka, si nu faze nos manifestason, ta txa Kabu Verdi ta tirmina, i Kabu Verdi ta tatxa kel di Europa tanbe. I nu ta faze-l na tudu língua, tudu algen. I kaba un koza, un grandi vantajen ki nu tene. É ta ser 17 di maiu na undi ki ta sa sol, ta sa mo veron, tenpu fresku, tudu algen ten asesu. 17 di maiu é ta ser dumingu. Se se na Brockton ke ta fazedu tudu algen di Rhode Island, di Pawtucket, di, di Rhode Island, ke é Pawtucket, Providence, algen di New Bedford, algen di Connecticut, algen di Amherst, algen di tudu lugar di Massachusetts, Nu ta bai tudu pa Brockton pa nu faze un marxa até frenti di Sideral, pamodi Moisés é prizidenti, el é prizidenti di kanbra di di Brockton, é reprizentanti di Brockton. La nu ten maioria di populason, é na Brockton ki ta ser fetu un manifestason, ô nton nu ta odja si nu ta konsigi pô-l frenti di di no no di enbaixada di Kabu Verdi, ma é dumingu es ka ta sai di trabadju. Ma kel-la é un koza di konsuladu, kel-la nu ka se mó ki nu ta bai djobe-l, pamodi ten ki ben kriadu un ekipa pa nu organiza, pa nu djunta en pezu. Kel-la é na Mérka. Agora, nhos na Fransa, na Paris, nhos ten ki ranja nhos soluson modi ki é pa faze. Pamodi skema é un sô. É un Kabu Verdi para todos. É un Kabu Verdi di nos tudu. Nos téra é pa nos povu, nos téra é di nos povu. Nu ka pode dexa Ulisses Correia Silva, dentu di es loukura, ta ben distrui Stadu di Direitu Soberanu, Dimokrátiku, Livri, Indipendenti i Autónomu. Ulisses ka pode toma, si Ulisses tene, presiza di dotor, é ka nos ki ta ben tolera es loukura li. I Tudu mpd ta ser penalizadu porque nu ka sa ta ben ten un governu moda na Guiné-Bissau pa substitui ke governu di mpd pa fika la ta aguenta é ti 19 di maio nu ka kre governu a partir di 19 di maio governu di mpd ka pode sta a partir di 19 di maio a non ser se ganha eleison. Anos nu kre ileison la. Anos é justu. Kenha ki ta vota na Ulisses ta vota na Ulisses. Ken ki ka ta vota na Ulisses ta vota na Francisco. Ken ki ta vota na na Ucid ta vota na Ucid. Ken ki ta vota na PP vota na PP. Mas é 17 di Maiu ka pode pasa. I si e pasa, governu di mpd ka pode xinta na puder. Porque di disgrasa nu ka kre mas. Gentis, kel é un responsabilidadi di nos tudu. Nu ka pode dexa es loukus ki nu tene frenti di país ta ben go muda. Eli, nhos odja tudu kansera pa konsigi risensia. Nhos odja tudu kel problema li ki dja da. Agora go na ileison. I un koisa, Merka ka pode ser impugnadu. Merka ka pode ser impugnadu. José Maria Neves nhu prepara pa nhu tene batata kenti na mon, pamodi Ulisses Correia Silva ka sa nporta ku nho. I ileison prizidensial ta ba 2027, pamodi N ka sa ta odja-l ta kontise na 2026. É a partir, é dipôs di 16, di, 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 di 6 mês, N ka sa ta odja-l. É inposível. Pur isu ki N sa ta fla nhos, Ulisses Correia Silva, el é kre torna Kabu Verdi na Guiné-Bissau. Ulisses kre torna Kabu Verdi na Guiné-Bissau. Nu ta ten géra a sériu dentu di Kabu Verdi y ta matadu algen. Ami dja N odja kel tudu filmi. Nhos oia, fazedu balansu Balansu di guvernu na se legislativa, nhos oi kuzê ki MPD papia. MPD ben papia, nhos oi, MPD ben papia di na 90, na 2000, 2015, 15 anu di PICV. Bon, N ka sa kobra so pa N pode rispeta nhos, gente, mas kel-li kuzê ki ta da-u raiva. Abo balansu di MPD é balansu di guvernu, é ka balansu di PICV di 15 anu. Abo parlamento 72 diputadu ka ta sirvi nton? Balansu é pa sabia kuze kual é sentidu di balansu nhos oi li balansu é si kantu dinheru ki guvernu pega na mon nes 5 anu kela es ka papia del kantu bilhon kantu obra struturanti ki foi fetu struturanti Kantu dinheru ki resta? Kuantu é investimentu ki sta na perkursu? Nu ten ki ten tudu es informason li. Kuantu propriedadi di Stadu ki nu fika kel ki nu ka bende? Kantu ki propriedadi di Stadu aumenta? Modi ki PIB ser? Abo es tanben es ka papia di korupson. Ka papiadu di korupson, pamodi pulítikus di Kabu Verdi es ta kontribui pa própi korupson. Ami si ami éra diputadu ki sta na parlamentu, N ten ki pergunta-s kual é nível di korupson di governu nes legislativa, na ki persentajen ki nu ta da-l. Es ka papia di korupson. Nha jenti, es ka papia di disviu. di troka di prujetu, es ka papia di nada, nen justifikason di prujetu ki staba, es ka faze. Ulisses abandona sala, dexa diputadu ta papia. Ami komu diputadu, mo kel kau ta bira kabesa baxu. O primeiro ministru ta fazedu pergunta, el ta labanta, el ta ba dentu, E ta larga tudu nason kabuverdiana ta spera ki ora ki Ulisses ta ben. Mos fla, Nan, ka ta faze pergunta mo. E pergunta é pa Ulisses. Primeiro, Ulisses tene duensa. Ulisses sta duenti. Si nu ka toma kuidadu, Ulisses ta nbarka-nu moku pa Guiné-Bissau. I ta dadu golpi di stadu na Guiné, ki é na Kabu Verdi. Ulisses é un prubléma pa nason kabuverdianu. Ulisses é un prigu ki nu tene. El sta duenti. Algen duenti ka pode governa país. Algen insesatu ka pode governa país. Algen é ka mintirozu. Ulisses ka sta konta mintira. Ulisses sta duenti. Nhos ten ki aseta. Si nu ka ntende kel-li, kel-li é un prubléma. Gentis, é un duénsa mental. Pa un ómi N ta fla-u ke sa faze aeroportu internasional a Santu Anton el indi juiz. Pa un ómi N ta fla-u e reduzi evakuason zeru pur sentu é normal na Kabu Verdi. Propi un xinês ta ri ta deta na txon ta ri pamodi kel-li é modi. Abo si nen barku bu ka ten, nen avion bu ka ten dentru ilha, bu pode só se pamodi Ulisses ta pensa reduson a zeru signifika tudu duenti ta fika dentru Kabu Verdi ta morre. É kela ku sa fla? Abo i ka kela, se pa morre dentru Kabu Verdi pa ka pa ka sai pa fora di país. Bu ka misti kela é ka reduson, abo kela é mata ku sa mata. Kel-li é asasinatu. Kantu algen ki es govérnu li dja mata? Govérnu li é asasinu. Ulis é duenti. Govérnu di MPD é asasinu. Ulis é asasinu di tudu kabuverdianu. Kes, nhos ki toma AstraZeneca, monti sa, monti di algen ki sta baxu txon é Ulisses Correia Silva ki leba AstraZeneca. AstraZeneca ki mata-l. É AstraZeneca. Sintomas da AstraZeneca. Abo, si N da, si N da nhos venenu pa nhos bebe, Si N bai la na kau di agua di Kabu Verdi, na praia, Adeca ou kel koza txoma, N meti venenu, N poi venenu dentu di kel tanki di agua ki ta distribui praia interu, tudu algen bebi, otu mori, otu bai ospital, otu fika, N ka ta kadia. Nhos spera, N ka ta kadia. Ah, N ten ki lebadu kadia, ka sin? Pamodi mi ki kauza kela. Kantu algen ki mori di AstraZeneca? Ala tudu dia algen sa mori. Oji mori un nha amigu li sin, un nha familia, nhos odja li. Mi N ka sabe kuzê ki kontise kel, má nhos odja, novu, nhos odja. Nhos odja, algen sa ta móre tudu dia. Kel-li é nha família, é primu irmon di nha mai. E móre oji. E móre oji, xafaroti. Alén ki el ta bebeba. Prubléma sosial. Djenti, nhos odja li, kel, nhos odja li, algen nobu ta móre. Ah, N ta fika tristi. Nhos oia mas otu. Xa mostra nhos mas otu. Kel-li nha kolega, nha kolega di, di infánsia. Xa mostra nhos. Gentis, pa família diskulpa-m, ma N ta mostra pamodi ami N sta na un luta ki é pa nos tudu. Onde el? N tene el? N se pa N tene el? Nhos odja. Mundinhu la di bairu. Nhos odja. Nhos ka konxe kel mos li? Fidju di Cruz Polícia. Algen sa ta morre. Gentis, eli, nhos obi un koisa li. É ka normal. É ka normal. Ulisses sta duenti. É ka normal. É ka normal. Governo di MPD traze txeu morte, traze txeu disgrasa, txeu e produzi prostituison, duensa, sida dja toma Cabo Verde. É um governo ki ka ten nen medicamento pa bu toma, ki é penicilina. Ka ten, ka, gentis ka sta nada. País sta koátiku, ka ten nen gás pa algen kuzinha pa kume. Abo abo go na São Filipe go ten ten lenha? Mo ku ta poi lenha? Ku lenha ki nhos ta panha? Câmara Municipal ta produzi lenha? Inda se na mai nu ten karvon. Agora la fogo go mo ku ta kuzinha na lenha se bo ta mora na São Filipe? Se 50 ou 100 ou 200 algen meste kuzinha mo na undi ke ta atxa lenha? Es ta tra tudu arvi nton di txon nton pa ba seka. É ka xuxadera, é ka abuzu. Abo, óki ki N fla-u ka ten lenha, ago pa bu pega lenha bu ten ki ten pitróliu. Ka ten pitróliu, si ka ten gás ka ten pitróliu. Gazulina tanbe pa karu pa ku prubléma. Ta falta ti simentu, ta falta jésu na ospital. Bu ta ki Há dias un sinhora txoma-m ki se filha kebra kebra brasu, un koisa si, N ka se brasu ô pé. Acho que é braço. É ba hospital gô ka ten gesso na hospital. Nhos se modi ki se filha podu gesso? Ba katadu kes padas di di gesso ki ta podu algen, ba djuntadu gesso, ba podu na agu, poi si ta podu, e podu farinhas di gesso ki staba la na lixo botadu na kau di di ki ta podu ki ta podu ki ta podu gesso. Padasinhu padasinhu ba djuntadu ku agua ba fazedu kuza pa se fidju podu jesu. Agora nhos fla un se fidju podu jesu dretu? Abo jesu bu ten ki ten kondisons di poi jesu. Bu ka pode apanha padasinhus di jesu pa bu fika ta poi pamodi kel-li é pa nhos odja. Governu di Ulisses Correia Silva kel-li é un dizastri. Ami N ka sa nhos N ka fala nhos di avion, N ka fala nhos di barku. Mi N ka fala nhos di kela nau. Mi sta fala nhos di prublema di saúdi, di saúdi públika, di simitériu dja intxi di algen nha jenti. Sa ba abridu otu simitériu, ka ten kau di poi algen. Ta kobadu txon, algen inda karni ta txera, simitériu ta txera. Pamodi ka ten kau di intera algen, ka ten. Sa ta ba abridu simitériu, jenti, sa ta ba djobedu otu spasu, pamodi guvernu di mpd é un dizastri na nos. Ulis meste dotor, un psikólogu, un psikiatra, un psikanálise i dispôs Ulis ten ki lebadu tribunal pamodi el distrui famílias di Kabu Verdi. Nhos se kantu jóven ki ba ki sta na kadia na Purtugal? Nhos se kantu jóvens ki sta na rua? Nhos se kantu ki dja móre go? Há tempos N oia un xis jóven ki móre na Purtugal, ki bai djuntu na kel kuza, ki sta na droga. Algen ta sai di mizéria di se país ta ta sufri la otu país. Ulis ta ben da palma pamodi el rezolve prubléma di dizenpregu. Ulis tene kabésa na lugar, Ulis ka tene kurason, Ulis ka tene amor, Ulis ka tene konprenson, Ulis ka tene razon, el ka tene sensibilidadi, Ulis sta vaziu, Ulis sta seku, Ulis é mau, pamodi dja el perde esensia di un ser umanu. Kel konportamentu pa bu fla ki ka ten ningen, fla Ulisses leba-m tribunal pamodi kel-li. Ulisses, bu ka, abo bu sta fora di ser umanu pa bu fla ki Kabu Verdi reduzi a zeru ivakuason. Agora, modi ki otu país ta djuda-nu? Nau, es ka, es ka tene prublema, saúdi sta dretu, ospital sta dretu, nu ka meste manda nada pa la, ka na ajuda purki es reduzi koiza a zeru, agora algen sa ta more tudu dus. Ha? Nau, uh, kel é un prublema. Eli, Un, un asuntu i Xisa jimia Sisa. E fla ki abo dodu modi ki ta bai tribunal. Ami N kre odja si ku Francisco ki ora ki Francisco ganha pa si Ulisses ta ba dinúnsia pamodi sta dodu. Ka nhos ben fla-m pamodi Ulisses ta ben da pa dodu, ta pasadu un, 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 un atestadu di e sta dodu di kabesa. Ah, oh Walter Matic, ago ba Cabo Verde sta fitxan. Abo, abo ka ta fitxau na Cabo Verde. Abo sta fitxadu li na Merka. Abo bu menti sta na kadia. Abo sta preokupa ku mi? Abo ka sta preokupa ku koitadu ki sta mori na Cabo Verde, sta preokupa ku mi mi na Merka. A, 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 a Walter Matic. Abo, eli, eli, Walter, xa da un aula li pa bo eli. Abo bu sta prezu na trabadju, bu sta prezu ku sidadon amerikanu, pamodi bo é kabuverdianu, bu sta prezu ku bu mudjer ta namora, ku bu mudjer ta ten seksu, ku bu fidju ta nase, ku bu feru ta pasa, abo sta dentu di un kadia mental di Kabu Verdi. Abo ka pamodi bu sta prezu? Pa bu ta papia kili é pamodi bu sta prezu. Pamodi es ta fitxa-m. Kabu, abo, abo bu ta apoia Ulisses Correia Silva? Abo ta apoia un omi dodu? Un omi ku problema, duenti? Bu sta na xuxadera, men. Ago mi ku sa ta ataka, ami N sa ta luta pa nu ten saúdi, pa nu ten avion, pa nu pa nu muda país, abo bu sa fla mi ki ta fitxadu. Ken ki sa mata algen go, inda el ki ta pon na Walter, abo sai di kadia pamodi, ago N ka ta mo ki N ta fla pa bu sai di kadia pamodi, abo kadia ku sa nel ka ten paredi, sin, eli Walter, kadia ku sa nel, Ulisses dja pou na kadia. Ami N sta fora kadia, ami é un águia. Abo go sta na kadia, bu ka ta papia pamodi e ta prendeu. E ta prendeu nau, bo sta prezu. Pamodi bo ka ta papia, pamodi bu sta prezu. Oi, di abo kel kadia ku sta na el ka ten paredi. Mo ku ta sai? Ka ten porta. Pa undi bu ta sai? Ka ten gradi pa tadjau. Mo li ka ten juiz, ka ten tribunal, ka ten nada. Mo bu ta dizuspera ki abo bu ta fika ta mandadu nel. É ka so bo nau, é monti kabuverdianu. Ou ta fla, nton e bu video man ta fika kaladu bo Dja nhos sta duenti Ulisses dja pasa nhos kel kadiadu di duensa na kabesa Pamodi u ke inpurtanti na vida Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará Si bu sta vive na mintira abo bu ta mori na prizon pa senpri. Ami N sa fala li ku esensia di verdadi, konsienti di kuzê ki N sa papia. Ulisses presiza di un dotor, purki é ka normal na un país mo Kabu Verdi ki algen sa ta mori un tras di otu, el ta fla ki reduzi evakuason a zeru. Nhos ta apoia kela? Agora, Francisco Carvalho é úniku omen kapasitadu pa transforma Kabu Verdi. Porque nos nu meste un presidente, un primeiro-ministro ki ka ta bebe, un primeiro-ministro ki é ka puteiro, pamodi Ulisses ta anda ku minina, dja ten fidju fora di se casamento dentro di e Lourenço dja atxadu riba di minininha, Olavo ten fidju ku ka ku se mudjer ku otu minininha dentro di se casamento, ten Abraão Vicente fladu el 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 é mo na txon o riba prego modi ka ta da nen pa papia. Kel otu beta la é un algen tanbe ki ka ta da nen pa fla nada del pamodi beta dja del dja pasa ponta. Alcides de Pina, un diputadu ta sta dentu di kontentor, dentu di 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 esgotu ta filma. E Luiz Carlos, quer dizer, nu tene un governu di doidu e loukus. É ka normal. Ami N ta ba Kabu Verdi pa N ba fika ta ta ba ta ba filma lixu, ta ba entra dentu kontentor, ta spreta, ta manda paga algen pa ba rabida lixu pa koima kontentor pa N filma pa mostra pa Francisco. Keli keli ki é pulítika di pulítiku di diputadu. Diputadu bira bira milísia di di Facebook. Txente, nhos obi, oh Walter, ami é bu brother mo, ami é bu amigu mo. Ele, ele, oh, oh, oh Walter, Walter, ko N pon entra na bo? Abo, abo ta atxa ma Ulisses ten kondisons di kontinua? Abo é mau pa bu família propi. Ha? Abo bu ta atxa ki Ulisses tene kondisons, un omi ki fla evakuason reduzi a zero, bu ta da, bu, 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 bu ta pol, bu, bu ta vota nel? Eli, si bu vota na Ulisses Correia Silva, bu ta maldisua bu vida. Pamodi Ulisses é ka di Deus. Ulisses é algen ki sta kontaminadu di diabu propi. Pamodi abo AstraZeneca ki leba Cabo Verde é koisa dretu? Nton, djenti, nhos obi u ki N sta fala ku nhos, Ulisses dja sai. Óra ki bu ta sta fóra di órbita di lus, óra ki bu ta sta lonji di Deus, óra ki bu ta sta na bu mundu ki ka sai nen ki mundu, é kel-la ki bu ta produzi. Tudu algen, djentis, imajina N envenena un kaza di algen, algen ta móre, N ta fika normal? Bu ta fla, nhos é Zé Katana. Ulisses, komparando Ulisses e Zé Katana, Ulisses, Zé Katana ka ta txiga karkanhada di Ulisses, pamodi Zé Katana, ele ten problema mental, ka? É normal, ele faze kel-la, é duenti, Zé Katana sta duenti. Pamodi é ka normal kel kuza ki Zé Katana faze. É normal pamodi sta duenti, ma é, é ka normal pamodi na un algen normal é ka normal. Agora, kuzê ki Ulisses faze na Kabu Verdi? Kuzê ki Ulisses faze na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nhos responde-m kuzê ki Ulisses faze. Kuzê ki Ulisses faze na Kabu Verdi? Nu tene kantu joven ki djenti li. Si Deus sta na seu, kes tudu algen ki more, nhos ta atxa ki. Walter, xa-m faze un pergunta li. Não, Walter, xa-m faze un pergunta. Bu ta atxa ki kes tudu algen ki more li, es more pamodi es saúdi ô pamodi AstraZeneca? Úniku koisa ki N kre fla nhos un koisa, dja nhos obi un koisa, nhos obi un koisa ku mi. Ami N ta faze live tudu dia, dja N dura ta luta. Ami desdi kantu i Zé Maria Neves sta na puder, N ben ta luta tudu dia. Francisco ten amor. Francisco ten paixon, Francisco ten postura di un omi, Francisco ten umildadi, Francisco ta dau atenson, Francisco é un omi di povu, ta mora la Vila Nova, ka ten karta di karu, ka ten bisikleta, ka ten mota, ka ten nada. Francisco é un algen sinplis, un algen normal, bu ta xinti ben. Francisco foi ta poi ospital di grasa. Francisco feita poi barco 500 escudo. Francisco feita poi escola de graça. Aquele MPD tudo é contra ele. Gosta, gosta tá fazer aquilo que Francisco fala. E Ulisses Correia Silva fala que eles têm que trava Francisco Carvalho. A boi favor aquela? A boi favor a trava Francisco? Hã? Nhos responde-me. A boi favor a trava Francisco? É problema di saúdi é AstraZeneca. É keli ki é problema di saúdi. Abo AstraZeneca é keli ki ta faze. É ta dau cancer, é ta dau ataki cerebral, é ta dau atakis di kurason, é ta dau problemas di paralisia. Nu tene algen paralizadu. Bo ka sabe keli, Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos, gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. N ta dexa nhos keli muitu inpurtanti. Ulisses Correia Silva é dotor ke ta bai. É ka nos ke pa nen tolera es loukura li. E fa Kabu Verdi ganha ken ki nunka. E fa aeroportu internasional na Santu Anton ki é inpusivel. Só si ben xines ku bilions pa ba faze. E fa tanben ki evakuason zeru Kel-la, kel-la nunka, nen na sonhu, nen na sonhu, nen na sonhu. Pamodi si mudjer ô fidju di Ulisses duense, el ka ta evakuadu? Fidju di José Maria Neves dadu tiru, farapal ba para Purtugal. Nhos sa ta odja? Aos ka dadu tiru, nhos sa na brinkadeira. N kre odja, N ka ta dizeja go, N ka ta dizeja Ulisses kela. Si bu fidju bai ti duense, nu kre odja, ma Deus sa ta obiu kuzê ku sa papia. Si bu fidju bai ti duense, e ka ta evakuadu, pamodi evakuason é zeru. Deus ta djuda ki bu fidju ka ta duense, ki abo bu ka ta duense, ki bu mudjer ô bu família ben prósimu ki ta duê-u ka ta duense, pa bu ka ben fla pamodi bu ta ivakua-s. Pamodi nu sta li atentu ta spera. Deus ta da-u bu respósta, Ulisses Correia. Ulisses Correia Silva, kel koza ku papia onti na parlamentu, Deus ta tra-u respósta del já. Já está. Ta kontese un koza ku bu fidju E, e kel voo Boston Fogo, a hora que Francisco ganha, ele ta transforma aeroporto na aeroporto internacional, voo ta xinta lá na Fogo, pronto. Kel é ka nada di outro mundo. Abo cemitério go. Abo go, aeroporto di Fogo ku luz go sen avion go, nunka avion xinta. Abo bu ta, ó Walter, abo bu ta kunpra konputador bu ta ba vive na un ilha ku tilifoni ku tudu kuza bu ta vive na un ilha go ki ka ten ka ten luz. Mo ku ta karega bu tilifoni, mo ku ta karega konputador. Bu ta ba dizertu pa mora sen luz sen nada. Ulis go poi luz go ka ten avion. Walter, ele, abo é mau pa bu cabeça, é ka pa mi não. A mim sta li ta djudau. Si bu ka kre, abre odju. Si bu ka kre, si bu kre fika doente, preso ku Ulis Correia é bu problema. Mi ka ten nada a faze ku bo. Nada. A mi, a mi ka salvador di ninguém. A mim sa ta pôu luz pa bu odja, pa bu liberta. Mo dizimola, mo bo sima bo é alguém família dreto. Pamodi ma bo família dretu, bu mai dretu, dona Luluxa, nhu Alírio, pa bu ta dexa Ulisses ta panha-u, ta kol, ta kol, ta kulmina-u si, men. Ulisses, Ulisses é un, é un puder dimoniaku. Ulisses é ka algen. Se irmon, se irmon fla, se irmon dizeja, ki dia ki irmon ta dizeja se irmon morte na Facebook? Nho, bu atxa ki kel é normal? Hã? Sta na brinkadera, man. Hã? Ki se mai, es kre mataba se mai pamodi es sta grávida di mai di pai di Ulisses. Sócio, tem coisas ki bu ka pode faze nada. Só Deus na céu ki ta faze. Gente, N ta para pa li. N kre fla nhos ki sábadu N ten un live ki é pa tudu algen txoma na tilifoni pa papia, pa bu da opinion. Pa mi N pergunta nhos pamodi ki é bai Francisco. Pamodi ki bu sta ta pensa na mudansa? Pamodi ki abo bu sta li nes luta li? Pamodi ki nunka bu resensiaba ki gosi bu resensia? Kel-li é kes pergunta ki N ta ben faze-u, ki é mutu inportanti pa nhos tudu pripara nhos resposta. Tenpu é kurtu, tudu algen ta kebe. Tudu algen, kada algen ta txoma na se mumentu. Kantu bes ki bu vota na bu vida? Pamodi ki gosi bu kre ba vota? Pamodi ki bu kre mudansa? Tudu kes é kes perguntas ki N ta ben faze nhos. Gentis, sábadu, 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 nhos obi li, sábadu N ten kel live ki é tre, ki é meiu dia di Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 5 óra di Purtugal i 6 óra di Fransa, di Olanda, di Suésia, di Suísa, di Spanha, di Itália, di Bélgika, di Luxemburgu. Tudu nhos, nhos partisipa nes live li, purki É pa nu resgata Cabo Verde. Li é ka PAICV, li é nos tudo. PAICV, UCID, PP, menos MPD. Alguém de MPD nu ka meste li. Alguém de MPD pa sai di página igual. Nu ka tem, nu ka, nu ka tem nada a faze ku nhos. Nhos ba ntende nhos ku lixo. Pamodi a nhos é, alguém de MPD, nhos é ka nos problema. Anhos é problema di Ulisses, é ka di nos. Nu ka ten nada faze ku nhos. Nhos ba djobe Ulisses, nhos ba entra nhos página, nhos faze disparati ki nhos kre, nhos ba djunta ku kes doidas ki nhos ten, ku kes doidu ki nhos ten, nhos ba distranka. Pamodi anos nu sta li pa nem faze un trabadju pedagójiku, un trabadju idukativu, un trabadju di amor a Kabu Verdi, di mudansa i di transformason. Kel-li ki nu sta luta pa el. Sábadu, meiu dia di Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 5 óra di Purtugal, 6 óra di Fransa, di Holanda, di Suésia, di Suísa, di Dinamarka, nu ta sta na live pa tudu algen txoma. Tudu algen ki sa ta ben txoma é pa nu ben difende Kabu Verdi, ka nu ben briga nau. Tudu algen ta da se opinion, tudu algen ten se liberdadi di spresa, purki li é spasu di nos tudu, nu kre mudansa, nton nos tudu ten vós li pa nu papia. Sábadu, 4 e meiu dia di Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 5 óra di Purtugal, 6 óra di Fransa, Voz di povu ta sta ku linha abertu pa tudu algen txoma pa papia. Bu ta papia dos, tres minutu, basta. Pamodi ki abo é Francisco? Pamodi ku sa ta vota des bes li? Kuze ki, kual é objetivu ku tene ku bus fidju ku, ku Francisco Carvalho? Kual é propozitu ki bu ta spera di Francisco? É keli ki nos é bon. Ulisses Correia Silva dja nu odja ki é mesti doutor, É meste un psikiatra, é meste un psikólogu, pamodi nunka nu oiu un pulítiku di Kabu Verdi ta fla ki reduzi e reduzi e evakuason pa stranjeru a zeru. Kel-li kel-li é modi, kel-li ki matimátika. É fidja di algen ki sta la. I dispôs, Ulisses Correia Silva nunka nu obi, nunka, nen Carlos Veiga, nen José Maria Neves, nen Ulisses na primeiro mandato ka flaba ki praia, problema di praia é di praense ku ken ki ta governa praia. Abo nton si txuba ben, mo na Son Visenti ki da prublema dentu di praia, Ulisses, Ulisses fla pa nhos ba distranka. Algen di praia, nhos ba distranka. Guvernu ka sta pa nhos. É Francisco Carvalho ki é nhos guvernu. É Francisco Carvalho ki é tudu, ki é ministru, ki é diputadu. Nhos prepara pamodi kuza sta bedju. Pamodi ka normal un primeiro ministru mininu, Ulisses sta ta pensa ma un mininu. Pamodi el ku Francisco ten problema, nhos ta morre pamodi el é ka sa liga nhos. Francisco ta kuida di nhos, é ka si nau. Cabo Verde é un só. Ka ten dos Kabu Verdi. Ka ten un Kabu Verdi, praia parti, no. Kabu Verdi é un só. Problema di praia é di tudu kabuverdianu. Problema di Kabu Verdi é di tudu praiense. Nu ka ten São Filipe ku Musteru ku São Vicente, ka ten kel-li, nau. Francisco ben kaba Sampadjudu ku Badiu. Li ka ten Sampadjudu ku Badiu. Li anos é un só. Ka ten anos é Sampadjudu ku Badiu, anos é kul. Li ka ten kul. Li anos é un só. Ka ten Sampadjudu, ka ten Badiu, ka ten Norti, ka ten Branku, ka ten. Anos é Kabu Verdi. Para todos. É tudu djuntadu. Tudu djuntu na mesmu barku pa nu difende nos país. E 17 di maiu kel ileison ta ten. Si ka ten, manifestason bonba ta ten. Pamodi Ulisses Correia Silva ka pode, pamodi se djodise ka pode altera data di ileison. Kel é un di kes live ki N ta kontinua ta menta ti óra ki ta txiga prósimu gó nu ta ben akese-l. Pamodi dia 17 di maiu N sa panha nha dukumentu N sa ta ba vota. Txapu na Francisco Carvalho. Bo ki ka tene bu, bu resensiamentu, ba faze faxi pa nu pode bai da txapu na Francisco. Si kazaku é di bo, bu bisti. Si é ka di bo, bu ta inpista. Francisco go kre pa bu ten bu kazaku. Pa ora ku bai pa bu vota txapu na Francisco Carvalho, mudansa di Cabo Verde. Um beijo grande, tchau, tchau, Deus ku nós. Ka nhos perde live sábado, meio dia da América, 4 hora de Cabo Verde, 5 hora de, de Portugal e 7 hora de França, Holanda, Luxemburgo, Suécia e resto da Europa. Pa nhos txoma, pa nhos da nhos opinião, a mudança. Pamodi ki nu kre mudança? Tudu algen, djentis, li é bo inpurtanti, li é bo, li é diputadu, é bo. Li é bo asenbleia, li bu ten liberdadi. N ka ta paga-u dinheru, ma bu ta tra bu tudu kel ki bu tene ngatadu ten ki sai. Bu ten ki tra. Bo bu ta papia livri, abo é livri, li bu ta liberta. Li ka ten prizon, li ka ten donu du mundu. Li ten anos é un só povu, un só nason. Deus ku nos, txau, txau, Deus ku nos, txau, txau.